Entrevista Política, farándula, actualidad. Una nueva confianza. Sintonisá djamars dia 20 di yüni awor otro tremendo programa Palabra Kla i e bia aki manera semper lo no ta otro. Un programa profeshonal, al kaso, konsiso i ku nos invitado di e siman aki periodista Señor Mariano Luis Heyden, ku un trayektoria di mas di 44 aña den periodismo, ku nos lo bay trata diferente aspekto kuné, entre otro, 2 aña Gabinete Pisas, kiko esei tabata pa Kòrsou, kiko el a nifiká pa Kòrsou, situashon finansiero di Kòrsou, tratadonan firmá ku Hulanda, enfin, hopi kos mas. Biahenan di ministernan ta kos ku bèrdat a duna fruta òf nos tin ku sinta warda ainda riba nan. Tur eseinan i manera semper boso por interaktá ku nos ku pregunta i remarke. No lubidá shownan dia 20 di yüni awor ku ta djamars, Palabra Kla ku invitado señor Mariano Luis Heyden. Lo ta hopi interesante trobe i manera semper únikamente riba bo plataforma preferí Entrevista ku esun original. Eso! Felis, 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 felis anochi un bia mas. Bon bini den bo programa Palabra Kla riba bo plataforma Entrevista Ku. Un bon tardi na nos dushi hendenan na Kòrsou. Danki pa konsedé nos boso tempu i habri bosan kas pa bosnan pa nos por drenta un ratu den bosnan hogar asina presentá e programa preferí di bosnan Palabra Kla. Shownan awe trobe nos tin un íkono den periodismo komo invitado. Ke men pone boso awa kla, boso ante bisa un bisiña, bisa nan palabra ka di nan ka sali, pasobra e ta bira sumamente interesante awe trobe. Nos ta bai analisá Gabinete Pisa dos, e último 2 añanan di su maneho. Aparte di esei nos lo bai papia tambe riba periodismo en general na Kòrsou, kon Mariano Heyden ta mira e situashon. Pues nos tin sufimente sufisiente stòf pa nos por papia di dje. Pero promé ke esei laga mi introdusí mi kolega ruman Encho Petonilia. Henry, kon kos ta ei? Kumensá ruman, kansá, m'a bai kurso awe, ta tin un begrafenis tambe, pero kumensá, nos ta ei, so mi ta importante pa nos por informá i eduká nos hendenan, tòg? Ok, sí, sí, sigur, sigur. I manera tur hende kustumbrá di dje, nos ta keda al kaso, hard on the issue, soft on, soft on the man. Sea kien sea ke ta, amigu òf hende ku nos no ta simpatisá kuné, nos ta keda mesun konsekuent, nos no ta desviá for di nos meta ku ta finalmente informá hende di forma al kaso, laga nan mes saka nan konklushon na final di e programa. Pero nos no ta dura mashá, nos no ta keda bira bira, laga nos introdusí, manera bo ta bisa, un íkono di periodismo ku básikamente bo ta bisa el a marka su nòmber pa historia i resientemente el a kabia hasi 44 aña de trabou. E ta kuantu aña chuba i tiendo? Mi ta tin 9 aña tempu, ruman. Si, a mi nase mes, a mi nase mes tempu, eh eh. Bo nase? Ay, sigui papia, Angel. Cuatro aña pasaba casa sua. Enfin, laga nos introducí nos invitado Mariano Luis Heyden. Mariano, kon ta bai? Bon bini. Sí, bon tardi for di un Willemstad caliente, caliente. E nan ta como de que ta diferente, aki nan un calor inmenso. Mi por imaginá mi, mi por imaginá mi. Aki banda bo sa awe ta 30 grado, caliente mes, awor ei un 2 ora pasá a kai un awaseru torrencial, bos ku welek. El a ban caliente un tiki, pero bo sa Mariano, mi ta kere bo conoce Hulanda. Ora ta caliente akinan, ta caliente. Pasobra akinan e Noordoost Passat, sinta boi palo, nos no conoce koi. Ke men e ta bira plakkerig, e ta un kos hopi vervelu. Un punto di atencion mi tin ku bisa bo un kos, mi tin 25 aña na Hulanda, e loke ku mi tin mirando ultimo 10 añanan, kasnan ku airco ta booming. Un kos increibel. Un hende por a magina nan mes. 25 aña pasá ku tin tantu kas ku airco asina na Hulanda. Me ei bo ta mira ku e weer ta kambiando. Anto, bo sa tòg serka nos ariba aki, ami ta na Groningen, kasi na rant di Alemania aki, nos no ta sufri dje tantu kalor ei, pero segun ku bo baha abou i mi a kore bai pa abou last aki, E ta kuminsá bira Kòrsou. Ta wega. No ta wega. Ta fresku. I nos ta preparando akinan pa un tormenta tropikal ku kisas por bin pasa den nos direkshon ke men mi ta asumí ku den e próksimo oranan nos lo haya e promé alertanan. Mariano, e no a bira tormenta tropikal ainda, no? Tòg? No, e tin, no, sí, e ta bira, e yama Brett. Ok. I e ta avansando, pero un kos di último ora ku mi ta mira ta ku e ta mira e ta bahando un poko, ke mi en bes di bai ariba, bo ta mira ku e ta keda stabil i bin un tiki abou i mi ta keda nan tin un tiki preokupashon. Wow, wow. I e nòmber Brett ei no ta un nòmber deskonosí, no? Sigur ku no. Mi kere ta pasado Brett ei ke pasa banda di nos kaba. Sí, Brett esun ta pasa basta serka di nos. Ta wega. Señor Mariano. Masha danki pa acepta e invitacion. Ta un honor pa nos. Paso mescos cu nos invitado di siman pasa a bisa nos, bo tambe a bisa nos igual, cu no ta, no ta usual cu bo ta duna entrevista, paso ya, bo trabou ta mas di reportero, periodista, etcetera, etcetera. Anto tin ora mi ta kere bo ta bay ta un tiki mas critico tambe Ke hendenan ku ta invitá bo pasobra bo konosé trabou, i men bo ta sa ki ora ta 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 preguntanan di tira i pará, etcetera etcetera. P'esei bo ta invitá i pa nos ta un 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 honor, un honor grandísimo di tin bo. Laga nos bisa, no kon nos ta bisa e hendenan ku tin hopi eksperiensha kaba den un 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 área, nan tin un nòmber spesífiko p'e. Un baké. Baké. Un baké, sigur, sigur. É hopi great, hopi great. Hey. E palabra, e palabra baké ta sona mucho manera riba baka. Sí, sí. 44 aña den periodista. 44 aña pasa, um, konta nos, konta nos uh, siguidónan, kiko eigenlijk a drenta den bo pa skohe e fishi aki, ku ta un fishi eigenlijk, un di e fishinan di mas ondankbaar ku tin. Sigur, sigur. Kiko eigenlijk a inspirá bo? Konta nos. Osea, mi a studia promé pa maestro di skol. Anto na un dado momento mi a ripará ku e kos a bira un problema ku e muchanan. Manera pa skibi poko dia hende nan a gusta. Promé ku mi a mata entre paréntesis un mucha, mata entre paréntesis, mi di no, mihó mi sali for di e profeshon ei. Anto e ora mi a skohe pa mi bai studia periodismo, por sierto na Utrecht. Mester tabata kuater aña e kurso se kamia dura, por lo general ta tres a mas di kuater aña. I finalmente mi a kaba na 78, shete ocho. Mi a traha un aña na Kas di Antia e tempu ei, ora e tempu ei ta tin Antillenhuis. Anto despues di Antillenhuis mi a bin dor pa motibu ta tin un beka di gobièrnu antiyano e tempu ei, mi por a traha riba tur e islanan di Antia e tempu ku tabata seis isla, ku nos mester bai bèk Antia di seis. Anto e ora mi a skohe, mi por haña trabou kaminda mi ta biba na Aruba, kaminda mi a nase. Anto e ora mi a haña un trabou na Kòrsou, anto mi a bin traha na Kòrsou i mi a keda na Kòrsou te awe. Eh, eh, berdad? Wow. Anto, e kos un poko iróniko ku mi a bai fe Aruba ku mi diesocho aña, ke men fe e tempu ei mi no a bai bèk Aruba bai biba niun aña mas despues. Wow. Bon, mi famianan te nan, mi ta bishita nan ku frekuensia, pero mi mes a establesé tambe núkleo familiar akinan i mi a keda tur e añanan mi a keda na Kòrsou. Pues for di kuminsamentu di shete nuebe Mi a kuminsá traha dia diesinku di yüni 1979, ke men mi tin 44 aña na Kòrsou tambe por lo tanto. Ok. Mariano, mi ta kere bo tin un bista, nos bista kla kon periodismo a kana yega te kaminda nos ta awe na Kòrsou. Hopi bia nos ta papia di e palabra masha bunita ku nan ta bisa di kuater poder. Pero si mi puntra abo aktualmente manera nos ta den dia di awe, si bo tene radio A, bo ta tene Kòrsou ta na kandela, bo tene radio B, Kòrsou tin un palu di awa. Nos por papia di un di kuater poder mirando e manera ku periodismo a bira aktualmente ku ken ku ta ta ku un mikrofon sinta trese un notisia sin verifiké. Bo ta kere nos tin ku papia di un kuater poder ketu bai? Kon ki ta bo opinion erover? Osea, e ta un evolushon ku a tuma lugá. Mi ta haña ku den pasado e medionan tabata mas krítiko, pero kontrario por ehèmpel na Hulanda bo ta mira ku medionan ta komersialisá. Ora bo ta komersialisá kòrda bo ta dependé di entrada di sektornan pa bo sobrebibí. Enton bo por bati nan. Bo por bati nan. Mi por konektá, mi por konta bo diferente anekdota en konekshon ku esei. Kon bo ta mira ku den práktika, bo sa e ta un kos, e ta sutil, e ta direkto. Bo sa e ta manera tentakels. Juist. E tentákulonan ta purba yega na bo mas tantu posibel, sigur si bo ta krítiko pa trata di tumba bo. I ki ta pasa hopi bia den wak e problema di di kuater poder ta ku komo ke ta komersialisá su posibilidat pa ta hopi kritiko hopi bia no ta ei pasobra tras di loke bo ta mira ei tin interesnan ku ta tanto polítiko, komersial, sindikal, por ta asta spiritual ku ta bisa bo tende ki esaki ta konteksto ku bo tin ku funshoná den dje. Ja, esaki ta e kuadro. Sí, sí, bo, sí. Bo por pasa, si bo pasa e kuadro ei, bo ta, lo bo ripará na un dado momento. Sí. I hopi, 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 hopi periodista profesional a sali for di e kuadro ei tambe na un dado momento, bisa mi ke ta den e straight jacket ei. Pero hopi tambe a skohe pa bai hasi algo otro, minando e di kuater poder ei, pa motibu ku Periodismo ta un di e ramonan profesional mas mal pagá. E ta un profesion liber, pero e ta hopi mal pagá i por lo tanto bo mester ta, den sierto sentido, bo mester ta un un hende ku ku un idealismo pa bo sigui den e den e totalidat. I por sierto des mi ta mi mes un idealista pasobra te awe mi a keda den e trabou i no opstante tur e kosnan ku a pasa, pero hopi di mi koleganan inkluyendo hopi di nan ku a studia no ta ei mas den e trabou. I e ta bin bek awor na loke bo a hasi e pregunta awor ei, bo por ta fuerte si bo ta por ehèmpel profeshonal ku un aktitut krítiko. Anto ku profeshonalnan ta kaminda ku bo mester a siña pa e trabou pasobra mi konosé hopi kolega di mi ku no a siña pa e trabou pero nan ta bon periodista, pero si na un dado momento un doño di trabou scoge, un ehempel mi ta duna, un hende cu ta traha anochi na un night club, e ta tin bon bos, pa bisa tende ki, ey bo tin un bon bos, dicon bo ta bin traha na nos radio of nos television? Anto e ora e hende no tin un bagage pa hasi e trabou i si tin bo tin mas di e hendenan ei, por lo general e ora ei e e profeshon ta pèrdè su énfasis. E ora ei bo ta ripará ku ta un par di hende so ta ekselá den e parti krítiko, e ta bira un kos hopi masal. Esei ta nifiká ku hopi bia, manera bo mes Mariano, bo no ta hasi e trabou di periodista full time, bo ta kombiné ku un otro trabou, anto bo ta kere ta p'esei ta e motibu tambe ku e nivel di mes a sak bin abou, pasobra e ora ei, pasobra dor ku e trabou tambe no ta wòrdu pagá manera debe ser, bo ta haña ku Jan Pietje Klase Kees Tur ta bira periodista paso e periodista di di taya mes ta bisa epa, pa loke mi a studia p'e, mi n'ta gana loke mi ta gana, mi ta bai na otro sektor. Klopt het? Sí, bo ta bo tin bo ta rason. Por ehèmpel, un di e kosnan ku semper mi bringa kontra dje ta e echo ku komo periodista manera bo sa mata na televishon tambe un par di aña, laga mi bisa nos ta duna laga mi bisa preferensha na estetika na lugar di profundidat. Anto ke esei ta trese kuné ku, por ehèmpel, bo ta haña, si ku nos na radio ta un ròl, i radionan en general, bo ta haña, por ehèmpel, un presentadó, presentadó di notisia no sa riba di kiko e ta papia. Anto, ami ta bisa semper, lesadó di notisia na radio i televishon mester ta un periodista. So, por ehèmpel, na Hulanda asina nan ta. Pasobra abo ta e último hende ku ta korigí loke kisas por bai robes den e presentashon, pero aki na Kòrsou e kos e e erornan ta tuma lugá normalmente. Mi ta kòrda ku un kolega ku tabata hasi notisia pa nos na televishon e tempu a papia di promé minister van AGT. Awor, bosan ku a biba na Kòrsou, bosan ta kòrda ku AGT tabata un kompania di konstrukshon Sí. Di, trans, di transporte den pasado. Sí, no, no, Na haf no, na Nieuwe Haven ei no. AGT. E señora ta bisa e prome minister van AGT ta bin bishita Kòrsou, pero loke ta ta kementa prome minister van Acht. Van Acht. Bo mester, bo mester tin e konosementu básiko di desaroyo general pa bo sa ku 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 e palabra ta un palabra ku um, sigur ta un palabra ku um, un palabra konosí ku bo mester sa di dje via di bo desaroyo general. General, I esei ta ilustrativo kon e nivel a baha ku bo ta haña ku nan ta tuma ken ku ta komo periodista. Un amigo di mi ta ta Banket Bakker. El a bai hasi periodismo. Ku tur Anto mi respet. por gaña, mi por gaña el a hasi hopi bon, pero en esencia antes ta kuki e tabata traha. Esei ta ilustra ku un hende ku ta hasi otro trabou fácilmente por kai den trabou i hasié bon, pero por lo general bo ta haña ku esei no ta e kaso. Ta ta ken ku ta ku ta mustra un tiki nèchi, ku tin un bon bos, un bon aparensia, Por skibi por ta un poko ta tir'é den e laman grandi di periodismo. E ta un kos ku bo ta haya ku sigur a redundá den un kalidat inferior di periodismo i p'esei nos no por ta e di kuater pilar ei si e kuater pilar ei no tin un fundeshi sólido. Un fundamento sólido, sigur. Awor, Mariano, skuchando tur loke bo ta bisa i manera mi a bisa na kuminsamentu ta pa ami e fishi di mas ondankbaar ku ta eksistí. Pero bo ta un hende krítiko, anto tur hende konosé bo komo ku bo bo ta krítiko voral riba ora ta trata gobernashon, ora ta trata polítika, etcetera. Bo por splika nos kon Bo ta koop ke kos i paso ora bo ta kritiko outomatikamente bo no ta wòrdu gustá, ta kuminsá lanta tur tipo di kos den bo kontra, etsetera, etsetera. Na Kòrsou, un komunidat chikitu asina, polítika huntu ku periodismo, anto mi ta papiando di periodismo krismo, mi ta kritiko, mi ta papiando di periodismo di lembelansa, mi ta papiando di esunnan ku en bèrdat ta kritiko i ke informá di forma al kaso. Sí, i neutral. Sí, i neutral. I kon kon abo a siña atrabes di añanan? Paso laga nos ser nos wak e kos aki bon. Kòrsou den añanan, kuminsamentu di añanan nobenta bin ariba tabata tin periodonan mi ke men basta heftig pa nos usa un palabra masha bunita, basta heftig politikamente no. Kòrsou a kobo split den dos. Anto bosnan ku ta periodismo awor ta pará meimei tin ku Laga nos bisa purba tene e balansa pa loke ta trata informashon veras. Kon bo tabata kup ke kos ei? Bo sa, e ta, e ta, loke bo ta bisa ta korekto, pero bo sa poko dia mi a realisá kon poko amigu mi tin. Anto ora ku, ora, mi tin hopi famia e konosí. Kòrda, no, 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 no. Diferensia grandi. Pero amigu, realmente mi ta pensa ta ken ta mi amigunan, anto mi ta pensa ya mi ta tin un amigu ta un komper di mi, mi ta mira masha tempu un otro hende ku mi ta konsidera un amigu, pero nan bisa hende ta yama bo den kaya amigu, pero realmente kiko ta un amigu? Amigu ta un hende ku bo por lèn konstantemente riba dje. Den bon Anto i a den yega na mal. konklushon, si, a yega na konklushon pa bo ta un bon periodista bo mester ta un loner. Pasobra e loner ta nifiká ku bo por tuma distansha inkluso di bo mes amigu si ta nesesario. Anto Hasta bo famia. menshoná awor e komunidat chikitu, bo bo kaminda pa skonde. Imaginá bo mi tin un amigu ku ta polítiko ku ta enbolbí den sierto kosnan. Kon kon bo ta bai tackle e kos ei den un sosiedat chikitu? Ke mi e e e e ta un pregunta hopi relevante. Mi tin ku bisa bo ku un di e kosnan ku a yuda mi masha tantu mes den e trabou di periodismo ta ku mi kasá tambe ta periodista. Korekto, si. Ke men nos ta tin, mi ta tin un fallback position cerca dje Tin y e mi ta entendimento imagina na mi cas. tambe, si, profesionalmente e tambe ta tin un fallback position versus di mi. Correcto. Vice Y por versa, ejemplo, porque den e pregunta con nos a cria nos yiunan, pasobra hopi hende sa cu mi tin yu. O sea Sí, que men sí, bo sí. ta bezig fe barduga te tardi, merdia, tu eh, constantemente. Mi Bo yu tin yu. dokter. Mi tin dos yu, un ta professor y otro ta dokter. Anto bisa, ki dia, ki dia bosnan tin e yunan ei? Pero ki ta pasa na Kòrsou, bisa si bo ta kòrda tradishon di ántes, den trabou iregular ku nos tabata traha di warda, mi kasá tabata traha na televishon, bo por ta kòrda, te tin bia te dies or di nochi, ami a traha algun aña televishon, na radio, bo mester e tempu ta, aunke bo pasa bo mester ta disponibel anytime, ta tin krisisnan di gobernashon. Nos a keda te 4 or, 5 or di madrugá, 6 or di madrugá riba pia pa wak kon e kos ei ta resultá. Anto bo sa kiko a yuda nos bon? Ta wela. Wela tabata tei semper. E kos ei den mundo moderno bo ta e koi mas ku welanan ta disponibel. Osea hoy en dia welanan mes ta, bo mes ta, bo wak bo yunan, pasobra ami mes ta bai sali mi mes mi mes bida. Nan mes ta twerk. Nan mes, sí, korekto. Nan mes ta bai baila nan bachatanan ku bai na happy hour. Pero e ta un pregunta realmente kon bo ta tuma distansha. Mi ta kere e mihó kos ku mi por bisa bo ta, si bo ta hasi bo trabou bon den un komunidat chikitu, bo ta bo ta bo ta probablemente enemy of the state, enemy of all. Anto tin hende ta tum'é personalmente. Pasobra hopi hende ku bo ta remarká, ku bo ta kritiká, nan no ta habrí pa e echo ku abo ke tuma un posishon, laga bisa, neutral kontra di e totalidat. Nan mi konta un kos ku a pasa un bia. Ta tin un kaso kaminda mester a nombra, mi ta ta bon ku un un gezaghebber di e tempu ei. Anto hopi bon, esta ta papia bon, mi ta ta entrevist'é, mi ta ta yam'é pa informashon. Anto un bia mi a hasi e remarke ku un di su rumannan tabata enbolbí den trafikashon di droga, anto m'a bis'é tende ki básikamente bo no por ta hefe lokal di polis si bo ruman ta den trafikashon di droga. Pasobra e polis komun, un abo ke bai bira polis, si bo ruman ta den trafikashon di droga nan screen bo, abo no por bira polis. Esei korekto, e analogia di e liña ta konta pa tur. Osea ke la tuma mi masha na malo, nunka mas e papia ku mi, no. Pero ama keda para riba e punto di bista ku mi análisis tabata korekto, pero na Kòrsou i for that matter den Karibe Hulandes, bo bisa e hendenan hopi bia kiko bo ta pensa. Sí, sí, sí. Esei, esei ta un valkuil di nos, Mariano Montaña, ku nos semper, bo ta mir'é den tur gremio di nos komunidat, nos tin un problema pa bisa otro bèrdat. Anto bo ta mir'é hopi bia bèk den negosiashonnan ku hulandesnan. Hulandesnan ta hopi direkto, anto e nos ta haña kos sea ònbeskòp òf nos ta hañ'é un situashon ferferu. Pero nos no ta kustumbrá bisa otro e bèrdat. I bo sa tin un par di hende a bisa mi ta kon bo por a bisa e hòmber e kos ei? Mi a haña ku mi punto di bista ta korekto pasobra ta algun shen hende bo ta perhudiká ku no por bira polis. Anto abo si ku tin hende den ambiente di bo ku ta trafiká si abo si ta bira hefe di polis. Ami ta ami ta e konteksto no ta kuadra. Pero ya pa bo bis'é den un sosiedat chikitu bo mester tin kurashi i bo mester karga e konsekuenshanan. Ate palabra. Hopi bia, hopi bia, nos ke, nos ke, nos problema di Kòrsou ta den periodismo tambe, nos ke ta friend of all. Yves Cooper ta bisa un otro palabra, mi sa si bo bisa den bo programa. Dal bai, dal bai. Dal bai. E ta, e, e ta bisa ku uh, tin uh, prensa ta chupa lenga di Sí. mandatarionan di Periodismo di política, chupa etcétera. Periodismo di chupa lenga. Sí. Sí, periodismo di chupa lenga ta yam'é. Anto e ta bisa ku uh, e, e kos pa bo keda bon na Kòrsou ta pa bo maniobrá bo mes den seshon i un ta tur ora ta fásil, bo tende? In biaha ta hopi hopi difísil. Pasobra awor aki nan mes mi tin un issue, mi ta spera mi por bisa bo mas lat konta konta bo issue òf kisas mi bis'é awor aki. Por ehèmpel tin algun tin algun mandatario ku no no ta bin mi programanan, nos programanan en general. Welcome to the club. Welcome to the club. Anto ki ta pasa? Bo sa mi ta tin un issue poko dia ei ku un banko a hasi un aniversario. Anto mi ta bisa un par di hende ku mi konosé ku ora mi bai, si mi bai e resèpsi di e banko ei, pasobra nan ta sponsor di mi programa, anto mi ta bisa nan ku si mi topa sierto hendenan, mi no ta bai kuminda nan. Awor nan ta bisa mi, sí, pero bo mama no a kria bo asina. Pero ami ta hende di e liña rekta, bo ta deal ku mi, mi ta deal ku bo. Bo ta respetá mi komo profeshonal, bo sa bis'é na kuminsamentu tambe. It doesn't matter ku nos por tin diferensha di opinion. Tratá mi komo profeshonal, mi ta tratá bo komo un profeshonal. Pero mi ta bai kumindá bo na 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 un resèpsi i nan di si, bo ta bai hasi mahos. Mi di ku nan, mi preferá hasi mahos, pero mi no ta baha kabes pa mi prinsipionan si. Un kolega di mi resientemente a bira lomba pa un mandatario i el haya algun remarke riba esei. Anto mi por komprendé su pensamentu ke ta bisa wak si bo no ta deal ku mi. profesionalmente, dikon lo mi deal ku bo den un ambiente ku Pero, pero, Mariano, esei ta nifiká ku nos ta tuma e kosnan hopi bia, nos no ta, nos ta pone e scheidingslijn entre bo profesionalismo i kosnan personal, nos ta prueba e kos hopi den otro, tur kos ta bira personal, nos ta mira ku e kos aki ta trabou, anto e loke ku no ta trabou, nos por tin, nos mester ta amigu, pero nos por kuminda otro i respetá otro. Sí, maar por ehempel, si boso sa, minister Silvania ta mi programa, no? Sí, sé que nos tampoco. El a ataca mi, el a ataca mi dia la cinta, llama mi su, el llama mi super hater. Mi sabo honestamente, mi topa minister Silvania nunca. Ni di leu. Mi ta supone ku lo tin un issue ku nos emisora den pasado, e tempu mi ta traha akinan, por ta e kos a keda molesti'é. Pero mi ta bisa wak, bo ta den un posishon asina importante, bo ta yama un profeshonal manera abo tambe ta un super hater a base di kiko? Bo bo ta mi ta bisa mi ta mi mi bira minister mi ta mi ta bisa Angel mi ta gusta mi ta yama bo bisa bo Angel bo sa no nos tin un diferensha di opinion pero laga nos pa the sake of the nation Laga nos komprendé otro pa e trabou. Mi no ta bai di akuerdo ku loke mi ta hasi, pero asina ki si no por. Tin por lo menos kuater minister ku no ta bin nos programanan. Anto mi ta bisa semper, inkluyendo prome minister, anto mi ta bisa wak, bo ta elihí pa pueblo. Pa pueblo. Bo ta presentá pueblo kompleto. Anto bo no ta bin e programanan ta nifiká ku bo tin miedu uno di interogatorio, bo ke pa hendenan hasi bo pregunta skèrpi. Ki bo ta bai hasi hopi bia bo ta haya einan mi ke na bo rason kaminda bo ta bai haya e stashon kaminda nan ta bai bla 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 sin hende ta interumpí nan. Bo a tende un prome minister poko dia papia na un entrevista na radio, kasual mi ta stòp di traha ocho or di mainta, hopi hende no sa mi traha mardugá. Ocho or mi ta bai mi ta tende e minister prome minister ta papia mi a kore fei otra banda te na mi kas ku ta mas o menos un binti minüt for di otra banda. E meneer prome minister minister ei e mandatario nan e bisa e mandatario a papia diesinku minüt sin ku e hende ku ta hasi entrevista a hasi intento pa interumpié òf a trata di interumpié el a sigui dal bai normalmente. E kos no ta periodismo. No. E ojalá ke tene un diskurso nashonal di bo Sí, sí, story. la que controversia. Bo sa, Mariano, serka nos tambe entrevista ku um, un di e motibunan pakiko nos por ta kritiko ku bo ripará no tin sponsor, nos no tin sponsor, nos ta hasi propaganda pa niun hende, e kos aki ta kore riba nos mes lomba i nos ta hasié vrijwillig pasobra nos tin nos gusta hasié. I p'esei nos por ta kritiko. E minister di Finansias ei el a mustra ku e no ta bini aki paso nos ta kritik'é, nos ta ki, wak so be it. Pero e tin ku kòrda si ku temporada di kampaña e ta bin gati aki. E ta pa e ta ke paga, e ta paga p'e haña un pida programa. Awor aki e ta, bo sa e e aktitut di narsista ei, i Mariano abo ku tin 44 aña den e e kos aki no, bo por konta kuantu bo a mira subi ariba kaba baha. Ey, mi ta bisa bo, e kos ta increíbel ku bo ta hasi pregunta ei. Pasobra hopi mi a mira subi, hopi mi a mira baha, i hopi mi a mira don, i hopi mi a mira donder abou. Sí. Tambe nan no a kai, nan a kai riba nan atras. I nan ta hopi ku ta, ey, e kos mas importante ku bo, e kos mas importante pa un mandatario, e kos ku no mester hasi ta buska guera ku medionan. No, Sí. yo. Tur ku a buska guera ku medionan, A sali perdí. tur a haya e kuenta presentá. Anto mi ta bisa un kos ku ta zona un tiki duru, inkluyendo esnan ku tin ku haya e kuenta presentá, laga mi bisa pa motibu ku nan a lasa kontra diferente medio, nan a haya e kuenta presentá di un otro forma ku nos tampoko no ta aseptá ku ta asina e kos ei tuma lugá. Mi ta referí kinan, por ehèmpel, na e kaso di, por ehèmpel, Helmin Wiels. Sí. Dia ku dia ku dia ku Helmin Wiels a bai sosegá no, ku nan a tira e mata dia sinku di mei dies 2013 kaba, ya kaba dies aña, wak e tin un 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 parti di komunidat ku tabata kontentu ku a mat'é. Pa bo mira kon e situashon a evolushoná den un demokrasia. I bisa somente tempu di Pim Fortuyn i otronan tambe na Hulanda lo ta tin gruponan ku ta kontento ku ta asina e kos a kaba. Pero e kos no mester kaba asina. P'esei mi ta bisa laga nos agree to disagree, nos ta keda bon ku otro. Nos ta diferenshá di opinion riba esho, pero ora bo ta mandatario, bo responsabilidat ta pa tin transparensha, duna kuenta i rason i aseptá ku tin un prensa krítiko. I bo ta representá henter un pueblo. Bo ta representá un grupo so, bo ta representá henter un pueblo. Mariano, mi ker hasi bo un pregunta personal. Pasobra mi di, mi tin ku hasibe. Mi tin un problema ku nos rueda di prensa di último tempunan kaminda ministernan ta forma rueda di prensa, bo ta haña prensa sintá den zal, anto mi ta bin bèk riba e e palabra konosí ku Yves Cooper a puntra, e e e periodismo di chupalenga, bo ta haña periodismo ta bai sinta lugá di hasi pregunta krítiko ta duna gobièrnu schouderklopje. Awor mi ta bisa bo no tin maki duna schouderklopje, pero ta ta un momento krítiko pa hasi pregunta, pa trese klarifikashon, no pa bo, pero pa e pueblo ku ta skucha bo. Anto mi ta sinti falta di periodista manera abo nunka no ta den e rueda di prensa. Tin un motibu, Mariano? Bo sa tin un kos ku yama senioridat. Ke men hopi bia ora bo krese den e trabou, hopi bia bo ta bira un periodista ku ta mas investigativo, mas analítiko, etcetera. E konferensha di prensa na ei un ta kos ku ta nan a bisa ku no ku mi ke nan a bisa hasi nan inferior, si, hasi nan inferior, e ta importante, pero hopi periodista di taya no ta bai e konferensha di prensa pasobra nan responsabilidatnan ta otro. Okay. Anto ami tin un problema serio, pasobra poko dia nan a pidi mi bai un dia pa e konferensia di prensa, un hende no ta tei. Pasobra un m'a mira un tendensia di mandatarionan pa den sierto sentido na momento ku prensa ta kritiko pa hasi chèrchè di hende ku ta hasi pregunta. Juist. Anto ami Figurado. ta sa ami ta ami e e E hendenan, mi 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 ke mi hendenan manera por ehempel e e señora di Radio Direct a para minister Silvania toch? Sigur. Sí. Esaki por ku a strob'é di drenta un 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 aktividat di dje. Sí. Pero e e e e asuntu ei ku bo ta laga un hende papia ku bo kon ku ta bo tambe meresé rèspèt. Rèspèt, sigur. Un ami por aseptá ku un hende ta para i nan ta hasi chèrche di mi pasobra mi a hasi un pregunta, inkluyendo ta tin un mucha hòmber yòn ku nan hasi chèrche Sí, di mi, Giribaldi, Giribaldi, Giribaldi. Garibaldi. Sí. Eh, laga e chance crece, mi ke men den totalidad, pero no, no humillé. Anto Sí. a bira ora ki nan ku conferencia di prensa ta sal di, ah, si Mariano bin, ta bon chance pa dilanti e público nacional nos humillé. Sí. Pero a, a, ami ta, ami ta di otro cuero mi ta. Sí. Ki Nan tra- daña bo. e, e, e cosa, e, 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 e cosa ei no ta bon. Ta bai saca mi fisla fácil. Ma yega punta Leo Chance den conferencia di prensa un bia eh, di con el a yama Shell, dikon el a yama Lago bai fe Aruba, dikon el a yama e hendenan ugly, ugly, ugly Englishmen, ugly Americans el a yama nan mi sa e tempo ei. Anto mi di ku dia ku Shell a bai ke men nos por papia kinan di ugly Dutchman. E di ku mi pregunta ta pasa kinan, mi di ku si e ta pasa, mi ta kòrda Maria Liberia sa bisa no, Maria Liberia di mi ta komprondé kompletamente loke señor Heijnen ke men, analogia di loke a pasa na Aruba ku refineria sera, Ba yama hendenan mahos. E ta puntra bo si na Kòrsou e hendenan djaki ka bai tambe ta mahos. Ta mahos ta entre paréntesis. Entre komia, si. Si, básikamente ku nan a hasi mahos. Anto nan ta purba di tambaliá bo, humiliá bo dilanti di hende pa hende hari ki tur e kos ei, pero ami ta e tipo di di periodista ku ta bai laga hende saka mi for di sla dilanti di públiko. Pero e ya ta, manera mi sa, pa mi kontestá bo pregunta, bo ta bo ta subi na nivel i un bia mas no pa bisa ku e otro nivelnan ta inferior, pero bo ta haya otro responsabilidat. Anto e ora ei bo no ta bai konferensia di prensa no ta den bo pakete mas. E ta den e pakete awendia pa nos ta konsiderá kinan den junior reporters, hendenan ku ta den e proseso ainda. E laat mi bisa e middenkader di di Ok, di middenkader. periodismo. Ok, ok, hopi bon. Mariano, nos ta kita un ratu for di bo karera i e parti periodístiko. Laga nos ban un ratu puru polítika. Entretantu, gabinete Pisas hasi dos aña, temporada di kampaña, hopi promesa, nos kurason ta bati pa Kòrsou, refineria nos lo abia den seis luna, número. Dos aña Plan B. despues. Bo a lubida plan B. Plan B, sí, korekto. Dos aña despues, kaminda pa bai ku e dos aña mas. Abo ku ta periodista, ku ta on top di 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 tur kos diariamente, Kòrsou a bai dilanti, bo ta mira ku nos a move maske ta un milimeter entre tantu, kiko abo por evaluá djesei? Kòrsou ta bayendo pasonan enorme atras, kontrali na e persepshon ku ta reina, i mi ta bisa bo honestamente wak, ami ta un di e gentenan ku i huntu ku mi kasá nos a nos a tin kareranan briante ku nos a sakrifiká pa bin traha pa e pais ei, ke men niun pa traha pa pais, ke men niun hende bo bisa nos nada den e sentido ei. Mi ta konta tur hende ku mi kasá tabata traha na Hilversum, na televishon, tempu ku ta shòfèr ta bin buska bo na kas pa bo bai hasi entrevista. Den seis ora di mainta e shòfèr ta yega, bai busk'é, bai hasi entrevista, bai Hilversum, tres'é bèk den dia, atardi òf anochi. Tur e kos ei nos a sakrifiká pa nos bin edifiká nos pais. Anto bo sa m'a yega últimamente na e konstatashon si e kos ei ta ta bale la pena si òf nò. Pero m'a ripará ku mas hende ta struggle ku e pregunta ei. Den e Kòrsou di binti 23, den e yüli ku ta bai bin aki, algun shen hende ta bai bandoná Kòrsou. Di kua algun a prepará kaba, pasobra nan yunan ta kambia di skol, nan yunan ta kaba nan estudio, Nan awendia no tin kuenta di studiante ta bai nos ta bai yora na aeropuerto mas. Bai ku nan. Famia Sam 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 sam. Famia kompleto ta bai for di Kòrsou. Anto esei nan ta indi anto ora bo bisa e kos nan ta rabia. Pero wak nos ta ei komo periodista pa konstatá e echonan. Si bo mira un nivel di pobresa ku tin na Kòrsou ta inkreibel e nivel di pobresa kuantu hende ta kana fia sèn. Kuantu hende ta kana dal vla saka vla bende artíkulo. Hopi bia a mira poko di un hende ta tin un lampi na su kas, mi ta keda desesperá pa e sèn. E ta e ta kana bende lampi den kaya pa e haña por ta sinku dies florin pa e lampi. Ke men bo ta mira prostitushon ta tuma lugá. Hopi kos ku nos ta tapa kara p'e, e kosnan ku nos no ta papia. Hendenan grandi den isolashon, 862 florin pa luna nan tin ku biba kuné. Anto awor aki nan bo ta mira ku ta saka un credit card pa mandatarionan di 25,000 dòler. Ke men ora bo bisa kos ei hende ta bisa bo pero bo ta eksagerá den bo punto di bista shonnan. E situashon ta unu di hopi prekansia. Bo sa kiko ta e kos ku Kòrsou ta hopi eksitoso den dje? I nos a mir'é den e pandemia tambe. Ami ta kere ku nos tin un ekonomia informal di mas o ménos un 40%. Ami ta kere mas, ami ta kere Ku te mas. kor, ku te korki Yes. ku ta tene nos na bida. Pasobra si mi Bida. sali for di den kaya awor aki nan den kaya grandi, kaya, kaya grandi mi tras aki, si mi sali den kaya grandi otro banda aki, si mi mira kuantu outo nobo, SUV, anto e Aha. markanan mas karo ta kore den kaya, no tin un splikashon for di Mariano, unda un ekonomia ka pèrdè Yes. 25%, Yes. fi unda e hendenan ta hesèn pa nan finanshá tur e actividad. Awor mi ta bisa ke ta bon of malo, so cada hende ta decidi nan bida loke nan ta haya ta bon. Pero e realidad ta ku tin un kos, un kaminda ku ta tene lugar aki riba pia. I pa bisa ke ta mas tantu kuantu bo ta kere ta? Ami a bisa 40. Ami ta kere 52%, paso wak bo sa dikon Mariano wak si bo mira e sifranan di trouwens di CBS he ku a a hasi un impakto hopi grandi mi mes tur hende ku ta traha riba e area sosial aki na Hulanda. Ora ku m'a mira e sifrasnan, ten di 16 mil i piku kasi famia, 45 mil hende den pobresa, kasi un derde del di bo sosiedat. Mi ta na Kòrsou yanüari, febrüari. Awèl, mi ta bisa un kos frankamente, koriendo riba e kayanan afó, manera nos ta bisa snelweg na Hulanda, bo por Imaginá bo ku tin e pobresa ei na Kòrsou di lokenan ku bo ta mira, e outonan, e hendenan manera nan ta bisti, manera nan ta presentá nan mes. Pero ei tras ei mi ta kere ku un kos hopi nobo ta sosodiendo, pasobra nos ta biba den un gezichtsbedrog enorme, Mariano. Mi ta Sí, kere e un kos ku nan ta schijnwerper. e kos ku nos ta yama pobresa mental, segun mi ta mas grandi ke pobresa, pobresa mes, segun mi den nos sosiedat. Korekto. Komo periodista bo tin ku pone dede riba e kos ei, tòg? Anto Sigur. ora bo pone dede riba e kos ei, bo no ta e stul pa sinta. Pa sinta. Pasobra ki ta pasa wak, ami ta ami tin un un privilegio den sierto sentido kompará ku hopi otro hende pasobra mi ami por bai tur kaminda. Ke mi mi por move na Palacio di Gobernador, pero mi por move tambe den e bario mas pober na Soto. Pasobra karakterístika di mi trabou ta ku mi por move tur kaminda. Mi por bai Campo Alegre tempu ta ta habrí. I te No bo komo ta kliente, informashon. no komo kliente, pero bai wak. Ei Mi bo por ta bai wak, informashon. por ehèmpel, mi por bai wak den un kasino. Mi por bai wak um, na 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 um, laat bisa pustamento di kabai. Mi por bai wak na pustamento di outo. Ke men mi mi trabou ta pa mi konstatá e sosiedat den su totalidat i mi ta konsiderá ku ta un privilegio mi tin pasobra hopi hende na Kòrsou ta duele mi bisa mi no mi a bisa nan hopi bia sali for bosnan comfort zone. E fono bosnan sa kiko ta pasando. Prostitushon hubenil por ehèmpel den barionan ta oumentando mas i mas. Mayornan hopi bia mamanan ku ta permití nan yunan diesdos, diestres, dieskuater, diesinku aña bai ku Bai hòmber mas produsí. grandi Aha, pa ta pa pa kosi. pa e sèn. I awendia ku mucha hòmber tambe pa Sí. pa pa haya e sèn pa nan por sobrebibí e dia ei. Anto e kos ei nos a tapa kara p'e i den e konteksto ei nos no a bai dilanti. For di 2010 mi a mira nos ta bayendo abou, abou, Reg, abou, reg abou. afwaarts, sigur, I mi ta sigur. mira un manera ku ta para e kos ei. Obviamente tin window dressing mi ta yama e kos ei. E window dressing signifiká di presentá e kosnan mas bunita ku nan ta. Oye, Na no menshoná un sé. ehèmpel, si mi menshoná un ehèmpel, poko dia ta tin e sifranan ekonómiko ku gobièrnu di Prome Minister Pisas a hasi masha kos riba e sifranan ku tin kresementu ekonómiko. Awor, mi ta tuma nan na malu, nan no ta komprondé ekonomia. Ami si El ta a krese komprondé. pa ken? Nan ta komprondé finansa, ami si ta komprondé finansa. P'esei Minister di Finansa ke bin serka mi, pasobra e sa ku tur e konan ke ta bisa mi ta druip'e ku tur e meester doctorandus ke ta ei. Minister di Salubridat Públiko mi ta druip'e. E sa, p'esei nan ta bin aki. Pero ki ta pasa ora bo bisa ku bo ekonomia krese, mi ta na un ehèmpel, 4%, anto bo a pèrdè 25%, ainda bo tin 21% pa bo rekuperá. 21% ta menos. Bo, bo ekonomia no a krese. Ainda bo tin un gap di 20% ku ta een vijfde deel di bo ekonomia ku bo no a rekuperá. Anto mi ta bisa un kos ku ta ku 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 tene na bista, nos a hinka tur webo tòg den makutu di turismo tòg? Te. Tur webo den makutu di turismo tòg? Spera un bin mas corona. Corona no. Calamidad. Calamidad. Es un temporada di orkan. Sí, ku hotel. Corona, o sea, corona, corona, corona ta un kos ku ta evolucioná durante tempo, pero un orkan ta un kos di un siman kla, ayo. Nos a mira den Sint Maarten tòg? Ke men bo riesgonan komo ekonomia ta hopi grandi. Bo ekonomia ta frágil, Mariano. Un ekonomia frágil nos tin, tòg? Sí, bo tin, bo ta resiliente sufisiente i chinchan un kos. Imaginá bo, mi ta menshoná un kos, un kos hipotétiko. Imaginá bo no mata dos turista na Kòrsou. Ki bo ta kere lo pasa? Un, un, sí, un Halloween effect. Osea, ora ku nan a haya e hòmber morto den e siman na Playa Canova djadumingu, mi kurason a dal sera. Bo sa dikon el a dal sera? Yo laga un den djafó. Mi di yo laga un turista. Nos no sa ainda ta ken. Yo laga un turista pasobra e kos ei tin un spin off masha masha grandi mes i den un ratu di ora bo reputashon, bo imagen ta kibra. Anto bo ta bo ta bo ta bo ekonomia ta basá riba algo masha vulnerabel mes, instabil. Fe di e refineria bai, mi ta mira e habri por lo pronto, nos tin otro pilanan ku ta turismo, danki Dios turismo ta ei, hopi hende, amigonan, amistadnan, tur aya, tur aya trabou den e sektor. E hopi mi ta bia kinan mi ta mira un kos masha pret mes ku e outo di Sandals, e bus, ta pasa buska tur e trahadónan na puntonan di Kòrsou pa hiba nan trabou. Nada di transporte pe trahadónan. Oh Mariano, bo ta haña, bo ta haña ku lo bia pasá nos a di minister di ekonomia, señor Cijntje, den programa. E no a keda masha kontentu ku ami ku Ente su komentario. Mi a bis'é ku wak, mi a bai Kòrsou, mi ta mira hotelnan ta lanta manera paddenstoel great. Bo ta mira na bista un desaroyo, pero bo no ta mira esei bèk den bo pais. Dikon? Pasobra nos hendenan sin ta bellboy, ta busboy, ta kamarera, Ku tipo di trabou inferior nei, bo ta muchanan traha 46 ora pa siman. Sueldo mínimo. Un turco ta bini. No esei so, ami ta uno ku ta pro turismo pasobra e ta un industria ku ta trese divisas. Pero einan e palabra clave ta pa mi, divisas. Paso mai mosa ku ta para bende PK dilanti Mangusai, e ta sinti efecto di turismo? Sí. En ta sintié. E turismo, no? E sen di turismo, ku e sen ku turismo ta generá, Mariano, pa, ta, ta un grupito ta hañ'é. pais eigenlijk e no ta e ta un kos ku ta bai lora den bo ekonomia paso atraves di tempu tambe por ehèmpel bo ta bai Santo Domingo un bon ehèmpel bo ta bai Santo Domingo ora bo yega den e hotel di mas luho ku tin no bo sa kiko bo ta haña komo bufèt dilanti bo ta haña salami keso frito toston mangu kiko Anto patras ei bo ta beña e breakfast, scrambled eggs, etc. Etc. Unda ku nan bai ku bo komo un destinashon, nan ta bai kaminda nan ta traha nan nan dulce de leche, kalke kas. Nan ta bai unda ku bo, pero kiko ta pasa? Nos a kustumbrá di forma turismo di di klase, laga nos bisa asina, pasobra e turista a desaroyá un área manera Yantil pa nan keda einan. A desaroyá kiko pa nan ke di nan ke men e turismo no ta drenta e pueblo nos no a diseñá un turismo ku ta drenta den e pueblo pa e pueblo sinti e efèkt ta p'esei mi ta bisa ok e ta generá divisa pero pa ken mi sa ku bo ta di akuerdo ku mi. Si tin otro kos mas ku ta un ròl ku nos ta papia riba dje por ehèmpel organisashon manera Corendon i otronan ku boso konosé hopi bia e hendenan ta buk un Tour completo, un estadia completo na Corendon na Hulanda. Hulanda. Cu auto, cu tur cos. Kico nos ta haya? Y tin un parlamentario poco dia a menciona e cos y maya masha bon di dje que el a cay riba e cos y tende ki ora cu e e Marriott, e e Corendon y otronan mi boek seca nan, ta kico mi ta haya for di e turismo basicamente ta sennan cu hendenan djafo ta boek, sandals incluso, Ku ta buka afó, e ta bai dua kuenta di Sandals na Jamaica, e head office, Corendon, e ta bai probablemente Hulanda, Turkia, whatever. Pero kiko ta e benefisio ku nos tin ku no ta e benefisio kaminda ku e ta e sueldo minimo ta esun ku ta bai paga akinan? Entonces bo tin bo tin rason tin e ora bo bisa e kos nan ta rabia ku bo i mi ta komprende dikon Minister Sanchez rabia ku bo. Pasobra bo tin mas di hasi pregunta nan. Sí, pasobra ami ta bisa Mariano, prepara nos hende pa meta kader no. Pakiko ta ta e trabounan inferior nos tin ku traha, gana minimo loon 46 ora, nos ta nos ta saka tur jus pa nos hendenan. Un ta un trabou ku nan ta bisa awe mi ta akinan, aki dos aña mi a subi, e a bisa mi si nan por subi. Ami bo mira un hende ku ta busboy subi bai unda. En sin tin preparashon kon ta hasi subi bai? Ki dia bo bira manager? Ke men mi ta haña si nos ta pone e turismo komo nos punto di lansa, prepará nos hendenan tambe riba nivel di meta kader bai mas ariba no. Naturalmente no ta tur hende por yega meta kader, pero no ta tur hende mester ta kamarera tampoko, Mariano. Pero bo tin un situashon otro ku nan mes ta kompetí ku otro pa trahadó, no? Ke men awor ke nan tin hotel nobo ta E hotel nobo ta bai habri ora aki ta tra ta koe trahadornan di un otro hotel pa doshen florin extra. Awor un hende ta bisa mi doshen doshen florin no ta nada, pero pa e hende ei doshen florin ta hopi. So yu ta I bo por ehempel bo bo sa sa onderstand a keda bou, penshun di behes a keda bou. No e Kòrsou no ta bayendo bon no. Bo sa kiko ta e bentaha ku Kòrsou tin awor aki? ku komo konsekuensha di e echo ku Hulanda komo valve tin awor aki nan medidanan stringente, no pa bo drenta, pero pa bo keda, anto hopi hende sa ku nan no ta bai hasi e aventura ei pasobra tanchi na Hulanda a bisa mi bon kla, tende aki Mariano bo ta bin keda serka mi tres siman, despues di tres siman wak unda bo ta bai. Bon por keda serka mi mas. I hopi di e medidanan e ta na vigor, ke mi e famianan ku ta ta bai ku tres, kuater, sinku yu no tin lugá mas pa bai. I esei ta tene e problema na Kòrsou. Instant, instant, sigur. I probablemente e mecha ei, e mecha ta sendé, anto e mecha ta kore poko poko te ora suri un malkontentu general. Bo sa Mariano, den siman ku a kaba. So, so. So, Mariano, den siman nos tin primer minister, primer biaha den nos programa komo invitado. Um, mi a konfronté primeramente ku sifrasnan di pobresa, so mi ta bisa, komo primer minister di un pais ku tin tantu sifra di pobresa asina ei. Um, ya, maar goed, mi ta bai den detalles kon selekshon ta ta. Pero ora ku mi a bai den detalles ku nesi riba e onderlinge regeling, anto mi a bis'é mi opinion personal, uh, mi ta un pais, si bo mira un pais um, den e situashon sosioekonómiko ku nos ta, ku pobresa, infrastruktura teribel, transporte públiko, no papia mes. Anto mi ta bisa bo ta bai negoshá algu ku pa ami bai negosh'é riba novel, riba nivel polítiko. Dikon nivel polítiko? Paso ba wak muchu mas tres hòmber ta mi manda riba hòmber riba nos politikonan, minister di Hulanda si kiko. Anto e e loke ku bo pais tin mester ku ta bringa pobresa, transporte. Invershon, invershon. Si, e invershon Mes bon papia di dje komportá. Awel mi ta bisa segun mi ta papia 45 minuut ku nos Angel, segun mi te awe nos haña kontesta. Pero mi ta haña jammer ku nos no a buska e momento ei pa negoshá loke nos pais tin nesesidat riba dje. Mi sa kon abo ta mir'é. Sí, no, si e preguntanan ora bo hasi nan, nan ta bira krepchi riba bo. Nan ta bira krepchi, nan ta haya komo tin e derechi pa hasi pregunta i pa kuminsá, pero ta kibo ke men. Pero finalmente no mi ta bisa tur hende no kiko ta importante, ta bienestar di kada hende ta importante tòg? I mi ta mira ku esei no ta resaltá den e manera ku nos ta aserká e problemanan di Kòrsou. As we speak aki no den e kaya aki atras tin algun shen hende ta kanando sin pariba sin pabou I djis aki rato nan ta mira solo ta baha nan ku bai wak ki nan ta bai kome awe. Huntu ku nan algun shen kachó tambe ta un problema grandi ku nos no tin fin di solushoná ku ta kana den e kayanan. Pero ki ta pasa riba e preguntanan fundamental bo ta mira ku no tin kontesta. Anto bo sa kiko ta e problema grandi? Mi ke bis'é publikamente e problema grandi ta ku nos mandatarionan mayoria nan a lubidá for di unda nan a bin. Nan a bisa mi poko dia un mandatario a bai hunga futbòl den bario ku su muchanan di bario konosé pa hopi tempu. El a el a kana yega e wega di futbòl ei den un outo di 200.000 florin. Skucha bon! Bo a lanta den bario, fine. Bo ta bai hasi deporte den bario. E hendenan einan mes a bis'é, Tende aki, Shon, bo por a bin ku bo trùk, bo pikòp, laga un hende baha bo. Kon bo ta bin den bario na un un wega di futbòl ku ta fogeo, treino, bo sa kore trae bala, etcetera, ku un outo di 200.000 florin? E kos ta kuadra. Esei ta esei ta e ehèmpel di hendenan ku a lubidá for di unda nan a bin. Un minister ta konstruyendo un kas di 1.5 miyon florin, anto ami por bis'é pasobra mi tin e prueba. No e kas di Coral Estate. No. Un otro kas, mil 1.5 miyon florin. E kas ta un hende ku tabata den aktividat i bo ta mira ku bo tin bo hendenan tòg. E hende den aktividat ei a saka potrèt di e kas i saka potrèt di e spantenbier. Pa mustra mi ku aki e hende ki ta bai biba. Anto el a remarká aserka mi, no ta bai den e detaye, pasobra el a bisa mi ta kon un hende ku ta awor a drenta den gobernashon por ta traha un kas karo asini. Ta fin un di esei a bini. Kon e trahe promé ku el a e tabata den gobernashon? Awor ami ta bisa semper e hende por a haña un herensha por ehèmpel, dus mi ta bai den e tipo di kos ei, pero e ta ilustrá ku bo no tin e empatia ku bo sosiedat na momento ku bo ta yega na un aktividat deportivo ku un outo karo, ku bo ta tin un tempu, bo ta konstruí un kas, danki Dios ku bo ta haña un kas awoki, pero tambe bo ta mira den maneho, bo tin un credit card di 25.000 dòler, bo ta biaha konstantemente, Ami e biahamentu mi ta mir'é nada otro, nan ta rabia kada bes, mi ta mir'é nada otro ku ekspanshon di loke bo ta gana. Pasobra si mi ta bai Parlatino, si mi ta bai Ipco, si mi ta bai Dubai, si mi ta bai Brazil, si mi ta bai tur pais, mi ta haya un daggeld. Si mi bai dies dia no, Dubai no, bo sa kuantu na daggeld mi a haya? Ta masha hopi sèn mi ta haya na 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 daggeld, anto ainda mi tin ku tene kuenta òf a lo menos den tuma na konsiderashon ku hopi di kos ta pagá kaba. Bo por a tende poko dia ei ku tres parlamentario. Si, poko dia tres parlamentario di Aruba nan a bisa tòg lo por sigui e kos ei. A keda den e mesun kama di hotel den Ipco. Awor nan a puntra Prome Minister Wever Croes kiko sa di kos pasobra hende di su partido. Sí, El a bisa nas no. parsen, nas parsen. Nas parsen. Mi sa tin hende a bai saka famia. Nan ta haya 300 florin, 350 florin, 500 florin pa dia. Nan ta bai keda saka yu, saka ruman, spari. Anto e kos ei ta kosnan di abuso. So mientras tanto ku e ta spar 500 florin pa dia, un hende mester biba ku 250 florin di onderstand. Den henter e luna. Ke men e proporshonnan den e lugá aki ta realmente inkreibel i bo ta mira i e e por sierto no ta di gobièrnu aki so no, di gobièrnunan di turno bo ta mira ku hopi hende ku a nase den pobresa, a nase humilde, hopi biaha nan ta tin un mama so, mama traha duru bende pastechi ki tipo di kos ei, ora nan yega den posishon nan ta lubidá e masa. Anto einan nos tin un problema hopi hopi serio awor aki, un diskrepansha dia pa dia mas grandi entre esnan ku tin i esnan ku no tin. E gap, e gap ta birando muchu mas grandi. E gap ta birando mas grandi. Mi kere lesa tòg e komentario. Si, mi ta lesa e bravo. Eri, promé ku por esei, nos ta wardando p'e drenta. Mi a manda e link p'e, paso laga e mes defendé e loke ku el a mand'é si, i mi a bèl e, mi a manda e link di e dia ta kaba di hasi un kos, anto e ta drenta pa klarifiká nos ponensia libremente. Ke men Sí, sí, paso ami, ami, ami no a papia nada robes, simplemente No, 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 no a bisa ku bo a papia nada robes, pero ku mi ta haña ku wak nos hendenan no ta haña oportunidat, mi ta kere, ami ta kere nos mester bira muchu mas profeshonal si nos ta para pa un, un, un punto di lansa ku ta turismo, ban prepará nos hendenan pa nan ta mete kader tambe. No laga nos hendenan traha e trabounan ku tur rèspèt pa e palabra chòmbòn, e bounan mal pagá hopi ora pa siman sin nan por yega na nada. Esei esei ta preokupá mi. Anto nos ta papia di di turismo ta nos punto di lansa. Si e ta nos punto di lansa nos mester mira e bèk den bo sosiedat kaminda nan ta traha, gana nan sèn, kria nan famia humildemente den un manera drechi. Tòg, Mariano? Sigur ta. Mi ta kere hopi hende traha den turismo, nan tin otro choice awor aki. Mi ta komprende ku mester di hopi hende pa trabou, pero mi ta kere ròl di gobièrnu ta tambe un ròl di koordiná e situashon. Osea, kaminda tin laga mi sa problemanan laboral, intervení, wak e situashon, no laga e kos redondá den malkontento. Bo ta mira ku hende ta kambia di un trabou pa otro, pasobra nan ta malkontento aki, nan ta bai otro trabou bai traha, ta haya e mesun situashon. Ku otro palabra, bo ta, bo tin, bo mester ta fasilitadó. Bo kere sa e palabra, bo konosé e palabra? Bo Bo mester kontrolá. Ah, sí, ok, pasobra mi a mand'é pa bo. Bon. Bo mester ta fasilitadó, pasobra ya esei ta e bedoel, eh. Pero tin hopi hende, bèrdat, ta e trabou, mi konosé hopi hende ku ta traha den turismo. Hopi di nan ta kambia hopi di trabou, kada bes nan ta na otro kaminda. Pasobra a ofresé nan shen florin aki banda, mas tantu ku e banda, mi a bisa e hoy kaba dos shen florin aya banda nan y nan ta bai traha caminda cu nan ta kima tur e barconan nan tras, e barconan tras, nan por bai bek tampoco. Sí. O, o Mariano, pa nos bin bek riba e onderlinge Kiko ta bo impresion di e onderlinge regeling? Kiko bo ta kere lo bay sosode den e proximo dos aña? Un momento, Shonan. Na mi introduci nos minister di Economia, Mariano. Bo mes ta mira cu nos ta on the ball. Tu honor, tu honor, tu honor. Sí, Señor un saludo con nos. Un saludo con nos, minister. Ah, mira mucho yong yong, mira aquí yong. No, ese ese otro, ese otro, otro tópico. Ese otro tópico pa otro dia. Pero um, danki pa toch mi por a drenta, mi ta kere ku ta na su lugar ku mi por uh, a reacciona. Y e no ta Henry um, crítica ni, ni Mariano, pero mi ta un hende um, by now mi kere petoy conoce mi sa con mi ta y caminda mi mi hasi cos mi ta bisa y caminda cosnan no ta sa mi ta busca clarifica na mesora. Henry a duna un comentario um, ku minister no a keda contento ku su opinion. A mi semper ta respeta tur su opinion. Dus mi no ta rabia si hende puntra mi algo. Anto Mariano tambe state esei. Anto Mariano mi a skibi tambe ku mi ta seka bo den programa semper ku bo a yama mi. Dus semper mi ta bin. Anto mi ta Minister, mi digo bisa esei si bo ta hopi transparente. Hopi transparente. Tu bia ku bo a yama bo a contesta tambe. Sí. Tur pregunta. Dus ami no tin nada di skonde, mi a bin pa sirbi, mi a sirbi e pais aki 26 aña komo polis i mi a bin di un bario di Palu Blanku, mi ta den internat kesi mi ta orguyoso di kon mi a parti i bibando na Kòrsou yega te kaminda mi yega. Ora nos papia di turismo, ku ta un tema ku kada bes di nobo mi ta tende ku e no ta benefisiá e pueblo. Sifranan no di mi, di Banco Central y cifranan ultimamente, turismo a contribui den cada di gobierno cu 2.7 biyon. Esaki ta nifica tur loke cu gobierno ta haci ta ke sen e ta haciendo. E sen e e sen cu nos ta papia cu ta bay pa inversionista riba su cuenta bancario, pasobra inversionista tambe hinca un par di miyon den e inversionnan ke ta haci, entonces ta trae sen. Anto ta p'esei mi ta promové awor aki empresario chikitu, orea, mi tin orea pa empresario, kon mi ta hasi motivá e hende ku ta bon den su man pa e tambe kuminsá kome fe esei ta e negoshi kaminda ora e turista ta aki nan kaba ke kon e ta hasi gana fi dje bendiendo su kosnan pa e lora man pa e ta mas stabil. Formashon di nos hendenan nos ta fuerte kuné. Nos a hasi tantu programa ku CTB ta hasiendo direct awor aki pone hende nan na trabou. Koki ku bartender ku nan bisa ku no ta tin, nos a tin programa awor aki kaminda nos a pone ultimo i kasi 50 hende ku on the job nan a siña i bai kuminsá traha i tur aña trabou kaba. Dus ami ta kere ku ta un proseso ku nos tabata stanká i awor e ta den e molina pa kuminsá desaroyá. Nada no ta sali full flash anto tur hende haña trabou etcetera. Bo tin ku kana den proseso anto e tin su fayonan. Anto e fayonan nos tin ku traha riba nan pasobra e no ta a la perfekshon. Esei mi tin ku duna i rekonosé. Pero ke ta moviendo ta moviendo. I mi a bisa semper ku turismo no ta e úniko, pasobra manera Mariano bisa, e e e e matamentunan, e krimennan, e e ta afektá bo imágen. E baimentu di koriente tambe ta afektá bo imágen. Loke nos tin ku ta desaroyá otro sektornan. I ta p'esei mi ta papiando aki di National Export Strategy. Pero mi tin ku keda fuerte pasobra e pilar ekonómiko aki mi tin ku keda want'é. Anto hustamente p'esei awor aki, anto ami a saka un, un, un komunikado di, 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 di un relato di mi biahenan pa mi splika kiko mi ta bai hasi. Awor aki mi ta na Brazil. Dikon mi ta na Brazil? Pasobra e aña 2021 mi a kuminsá 2020, 22 mi a kuminsá ku un negosiashon pa nos haña un aerolínea di Kòrsou pa Brazil. Dikon Kòrsou pa Brazil? Pasobra Brazil ta e merkado kaminda nan ta gasta mas tantu sèn, e ta bewezen. 205 dòler un brazilero ta gana gemiddeld ora e bishita un pais. Anto si bo tin mas aktividat e ta gasta muchu mas. Dus di 24 aki lo bai tin e promé buelo pa promé bia den Karibe ku un aerolínea di Brazil ta bula Kòrsou dirèkt. Dus ta kosnan ku nos a bin ku hende ke tende di dje pero nos a bin ta traha. Anto sintá na Kòrsou mi por hasi konan aki. Sintá na Kòrsou mi tin entrada. Anto bo tin ku move pa bo krea e relashon. Pasobra e negoshi, Mariano, bo sa mester sa esaki hopi bon, ta a base di relashon ku bo ta krea tambe. Anto mustra e rèspèt nesesario. Banda di esaki nan ta kere industria ta e sektor ku ta booming, e sektor ku nos a nos a lanta na Kòrsou konosé, hopi industria. Pero kiko a sosodé ku tur? Anto nos tin ku bin bèk. Por tanto nos tin ku bin bèk den un forma mas moderno pasobra desaroyo a kana bai laga nos tambe. Anto nos tin ku hasi esei pasobra e ta paga mas mion, pero no ta esun ku ta lanta kabes mas mion. Anto pa mi por a promé mi bai traha riba esei, bo mester hende mester por kome, hende mester por haña trabou, hende mester tin pan riba mesa. Anto ta p'esei mi a bisa semper ku turismo ta e low hanging fruit, esun ku bo por a jump start den un pandemia ku nos a sali for dje, den un frontera será ku Venezuela, den un situashon kaminda tin un guera, kaminda inflashon ta subi, tabata ta e sektor ekonómiko ku mi mester a start. Anto dia mi a anunsiá ku ta tin masha hopi krítika mes. Awe tur hende ta mira si no a kuminsá ku e sektor ei, mi tin gana di sa kua sektor lo a pick up awor aki. Dus nos tin ku wak e kosnan den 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 e realidat ku nan ta. Anto ami sigur no ta rabia, pasobra mi ta dor ku mi ta tende tur esakinan, mi ta komprondé kon komunidat ta pensa, kon e ta mira kos, anto kiko mi tin ku hasi tambe, por ta pa informá mas tantu, por ta pa pa splika mihó, por ta pa splika e plannan, pasobra por ta tambe esaki no ta kom for hopi duidelijk, pero mi ta kontentu si ku e programanan aki, pasobra pueblo ta skibi, mi ta lesa komentnan, anto nos a sigui traha. Pero no ta asina si ku bo sa ku ta turismo ta tur kos, turismo no ta tur kos. Nos tin ku prepará, nos tin ku forma nos hendenan, bèrdat, nos ta hasi esei. Ata palabra, nos hendenan, minister. Nos hendenan, si mi tin un kos ku mi ta papia den mi vokabulario ta mi hendenan. Mi hendenan, mi hendenan promé, pero mi ta konsiente tambe turismo ta un sektor ku no ta tur hende, meskos ku meneer di skol ku jefrou di skol no ta tur hende por bira e koi. Polis no ta tur hende por bira e. Bo mester tin rupen pa bo por bira polis. Ora bo haña ken ku ta bira polis bo ta haña bo ku problema despues. Ta meskos den tur profeshon. Si bo no ta sinti pa e profeshon, bo no por bir'é. Anto esta konta den turismo tambe. Si bo no ta sinti e e e e e parti ku mi ke sirbi, bo no por bira pa por traha den turismo. Anto pero nos tin un un responsabilidat komo mandatario pa nos krea otro kupo di trabou. Anto esei tambe nos ta bai p'e. Pero e ta kana, bo no por hasi tur kos pareu pasobra bo tin ku sal fin un realidat. Anto awor aki kòrda bo ta hopi kos a keda stanká pa hopi aña. IMF a bisa nos a tin binti aña sin konosé un kresementu. Awor aki nan a bisa e e ta ta mira un kresementu vooruitgang ku no a konosé último binti añanan. Bo a tende un hende papia di esei? Bo a tende un hende bisa ku e e e pais ekonómikamente ta mustrando fuerte? Dus ora ora polítika i polítika fanatismo a a a a a ta pone hopi bia ku nos no ta forma nos pueblo tampoko. Anto e anto esun ku por manipulá mion ta trese informashon robes. Dus e e e trabou ta difísil den tur sentido. Asta ku informashonnan inkorekto ku ta bai. Pasobra hopi bia ora bo ke papia kos korekto ami no Mi ta papia ku nan manera nan ta, mi no tin problema ku nan. Minister, minister, un, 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 un ehempel, no? So wat, um, um, bo ta bisa pais a crece ku um, 4%, pero mi ke bo comprende tambe, e hende común y corriente, ora bo papia di crecemento, anto e no ta mire riba su, riba su mesa, e no ta mire den riba su cuminda, riba su forma di biba ke ta bai dilanti, E ta konsider'é orina pero ta kiko minister ke men. Anto e ora mi ta haña ta esensial pa bo por splik'é inhoudelijk kiko ke men e kresementu ekonómiko. Pasobra e hende ta mira e den su saku. Pasobra e keda pensa ora e krese. E hende por ta e ta bai dòkter, tin un kachi dòkter ku e ta waña un kachi SVB ku por ta no ta gran kos, pero ta dor ku e turismo ei a pone 2.7 biyon, gobièrnu por paga esei si. Sa como ne? Por tanto, mira den su man y nana, pero e tin otro beneficio que ta haña. Anto e tipo di informacion ahí nos mester duna hende pa comprende totalidad. Yes. Tiki tiki tin ku trape yega riba su tayo, riba su mesa den su cas. Anto esei ta otro parti nan ku bo tin ku crea e posibilidadnan. Pero si bo no, si bo no yega einanan, Si bo no yega einan, e hende semper bai lo keda kritiká esei, otro persona e no ta komprondé. Pasobra nos no hay informashon um, um, finansiero den pais aki nunka. Nos no sa kiko ta ekonomia, nos no sa kiko ta un, un formashon finansiero pa nos por komprondé e lenga ei. Ta p'esei mi a bin ku un share service pa e hòmber chikitu por papia lenga ku bankonan ta papia, pasobra esei ta un bottleneck pa nan por yega na finansa. pa nan por start up nan negoshi, pa nan por sali for di grijs of e zwart economi, economia preto ei, drenta den sun blanco. Ta door cu e sistema hopi bia ta pusha bo afo, bon sa unda bo tin cu bai, miedo pa yena papel di belasting, bo ta bai draai den un circuito caminda, bo ta bisa bo sa pa mi ami cu problema cu eseinan, mi ta paga belasting, mi ta registra, mi ta draai den un circuito berde, preto. Bo ta comprende? Entonces ta hopi cos nos tin cu traha riba dje pa nos por yega kaminda nos ta yega. Anto bon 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 ta yega den un dos tres. Bo tin ku kana e proseso aki pa bo por yega einan. Ok, minister, um, Mariano, Buenas. tin pregunta? Mi telefon karga, dia lia, son si no se perde komunikashon. Mariano, Mi tei. bo tin pregunta pa minister. Arregla ki el e charger de telefon. Sí, ma bin pa entrevista, pa entrevista mi, bo mi ta hasi entrevista toch. Un poco irónico. Te trabou. Basa nos ta hopi hopi spontaan, paso nos ta wardo hopi sigui. Anto ban pone den caso di un mandatario, si e reacciona de comment na, nos ta invite mesora pe drenta pa e e e laga nos bisa State su case. Bo ta comprende? Pa nos keda semper neutral. Mariano, minister. Awor, sí, awor ik wou bisa bo tin hende na liña ku ta bai papia, ma kere ta Pisas of Silvania. Anto, Pisas, ok. Anto, Silvania. Mariano, bo ta serio. Ik lust een vrouw, pero ja, ta, e minister Senche, mi ta sa tin contacto basta frecuente kuné. I mi tin ku bisa, Mi tin ku bisa ku el a krese enorme den su trabou i asta pa tende kaya ta papia señor Sencho ku bo ta den kontienda pa bira lider di e partido. Kiko ta bisa nos? Mi sa ku bo ta un bon periodista semper, dus bo sa ku profesionalmente ta esei mi ta reakshoná ora bo komentá algu, pasobra mi ta respetá bo kalidat di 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 profesional. Pero esei ta kaya ta papia, dus mi sa nada dje tok. Esta un esta un primisia pa boso programa tambe, boso sa? Aki poko aki poko dia e e programa ta bisa, ah, ta ta den nos programa na menshoná e kos ei. Rei ku nos No, ta no, mencionando nos di no ora di tin strike. aspiracion ei ainda. Nos tin aspiracion ei, pero como como profesional, como ah, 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 un hende ku a drenta politica pa sirbi, I ami ta bisa semper bo mester forma bo mes prome ku bo yega na lider. Lider ta trese hopi responsabilidat mas ku esei, anto mi ta kere mi ta den un proseso pa siña pasobra mi falta hopi mas ainda. Mi ta bin ta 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 hasiel mas mihó manera bo ta bisa, pero bo sa ku mas mas bo krese mas tantu kos ta bin den bo direkshon tambe, anto esakinan tambe mi mester siña deal ku nan tambe. Dus Um, pa waki, e no ta ni pasa den mi cabeza pa bira lider, hopi hende ta, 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 ta mir'é, nan ta coment'é, pero mi ta den un, un proceso. E proceso pa, pa yega einan mi ta kere e ta bin met de tijd. Un Ok, come bo bisa siña semper, bon, bo, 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 bo ta siñando e parti diplomatico di contestá tambe, hopi bon. Sí. Sí, no, Riba en, entre tanto bo tin que siña, ta tur ta parti di formacion. Sí. Mi ke, mi ke hasi un pregunta personal. Bo tin no di contesté, señor Sánchez. Ti kere tu plataforma bon pa hasié. O sea, e, e, e hecho ku ba baha, no, di peso. Uno, mi ke bo bisa mi ta kon. Pero bo tin un splikashon pa pa e pregunta ei ku mas hende lo tin? Bon, Bo tin no di, bo tin no di contesté. Bo bisa esto ko privá, no sa acepta. Toch? Bon, bo sa, No sa bo acepta. sa, wak, Wak, e e bamentu di peso semper ta un un struggle block ku mi a bin ta bringa kuné hopi tempu. Anto hopi bia ta kiko ta bo motivashon ku bo ta baha ta importante. Pasobra mientras tantu ku bo bo salú ta shen por shento bo no ta wòri kuné, bo ta deal kuné, bo ta traha kuné, pero na momento ku bo tin ku kuminsá kuida bo salú anto bo ta sèt dor pa bo hasi sierto cambionan den den bo proceso pa bo bira mas fit cu antes. Mi tabata un deportista cu a haci hopi deporte na mucha y te na un edad di binti aña y diesnuebe aña. Dus pa mi a bin bek den shape tabata ta no tabata costa mi hopi. No? No. No? Ok. Ok. Ah? Minister. No, no, no. Si bo wak, si bo wak yo mi portret na Facebook na segun mi na 2021, mas ye un bia caba. Okay. Ma ba di peso, e tabata, e ta manera un yo-yo effect. Ta pa Okay. subi, pa Ja, subi, ja, pa que subi. foi. Anto, e ko, e ko cada vez ku ba siele, e ta, e ta tres mas problema pa bo dan. Mi tin mi tin ku felicitá bo si Luciano Sanchez paso ya bo saba den nos programa nos a papia over di e e mal komprendementu ku tin òf e mal komprendementu e falta di informashon ku hopi hende ta reklamá di bosan viahenan. Anto den nos programa bo a bisa abo si tur hende ku telkens ku bo sali di viahe bo ta duna un relato. So mi ta kere ta esei ta loke ku ta ta karesé den den nos sosiedat ku hende ta bai afó, un hende ta mira un hende ta viaha pero no sa kiko ta bai hasi. Ora e bin bèk no ta duna niun relato kiko bo a logra òf ta un kos di langa termijn, kòrta termijn. Anto abo si a bisa ku bo no por subi riba página di gobièrnu bo ta duna tur relato di bo viahenan. Klòp tòg? Bon vraga. Awor ku mi a pone hasta riba Facebook, dus e ta tur kaminda. Di e mitar aña aki tambe, di fe dia mi a kuminsá na binti bintiun, binti bintidos tambe relato ta kompleto traha digital tambe. Dus esei a wòrdu publiká tambe, esun awor aki di yanüari te ku mei tambe wòrdu publiká. Dus esei pa mi no ta niun sekreto. Dus el a sali den den media di prensa, el a sali na televishon, el a sali tur kaminda. Dus e ta riba mi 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 página di di Facebook tambe. Mariano, bo ta bai hasi un pregunta hoy. E pregunta ku mi ta hasi ta ku mi ta komprendé ku e ta na Brasil pa e promé buelo di Azul, no? Korekto, si. Azul ta yega e fin siman aki, no? E ta yega di binticuater mi ta bin ke buelo. E prome Oh, buelo. dja sabra bo. Sí, dja sabra bo. Sí. Bo ta un, eh, Brasil un mercado sumamente potencial, no? E ta un mercado hopi grandi. Um, banda di bin ke buelo so ta tin awe reunion ku e CEO di um, um, di Azul. Mi por bisa bo ku tin bia bo esaki ta e kos ku bo den e mundu di biahe aki nan ta gusta pa pa bo verklap kiko ta nan next move. Pero dia 24 E kompetidornan tambe ta skucha. Sí. Claro, nan ta volg, nan ta kere mi ku mi a kabi sali sitio, nan ta volg Kòrsou komo un di esunnan promé awor aki. Pasobra Kòrsou ta desaroyando den e region di Karibe aki i mi tabata komo guest speaker tambe, nan ke sa kiko nos ta hasi. Ora nos mes ta bisa ku nos no ta hasiendo nada, region ta bezig ta volg nos, anto mind you nan ta volg mi pa nan sa haña informashon kiko mi ta bisa, kiko nan ta, anto pa nan wak ke kompetensia nan ta hasi. Pero dia 24 ki Azul lo bai anunsiá kiko ta nan plan ku Kòrsou. Pasobra ya kaba riba e buelo ta uitverkocht. E buelo ta bin yen yen. No ta tin nin lugá mas. 160 stul. Anto tambe nan ke nan nan ta mirando un potensial hopi grandi pa ku Kòrsou. Anto e ora mi ta lag'é na nan mes pa anunsiá e e desaroyo ku ta bai bin. Tur kos ku mi a kuminsá kuné na sèptèmber 2022 ta un di e logronan asina lié pasobra ya kaba pa awor aki nos a logra hañ'é den un challenge pasobra no tin hopi avion mas, no tin hopi piloto, no tin hopi crew, dus e ta bira un challenge pero a logr'é mirando e desaroyo nan ku ta tumando lugar na Kòrsou i Karibe ta bira un forsa kaminda tur hende ke bin i e brasileronan ta gusta bia i nan ta high spender. Okay. Na ki idioma bo papia, señor Senja? Ablief? Na ki idioma e kombersashon a bai? E idioma nan ta bai na portugues, un tiki papiamento, un tiki spañó, ah, e ta bai tambe na ingles. Ingles, ok. Tur un great. tiki. Como quiera para Papiamento, tolker, Mariano? Mi entende? Mi di, bo quiera para tolker ahora ahí? Bo quiera bira tolk den momento ahí? Of, E ta na moda, no? Thank you. Thank you. Hopi danki Sí. pa bo tempo, mano. Hopi danki pa bo tempo. Minister, laga Sa. nos keda pendiente pa mané bo ta na Kòrsou nos programá un programa. Ja. Otro Nos siman, bai de extenso. kasi, otro siman djaweps, wak si bo por, mi ta keda den kontakto ku bo. Bon, Djamars, bo nos tin tin mi djabi number. lasten, ablief? Sí, bo tin mi number, bo ta manda mi, nos ta, nos ta scheduling un tiki trempa. So, nos tin ku ban papia riba Aqualectra, Nos tin ku ban papia riba zonnepaneel ki dia kos i ta bira. Laga nos bisa, kuminsá konsider'é derecho humano, stòp di hasi. Pasobra aki riba kinan ta kana parke ko'i tur kaminda. E lugánan di di utiliteit mester regalá be, pero na Kòrsou ke tur bai nos ta papia di green, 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 pero ke tur bai nos ta riba fosil òf stroba e desaroyo di green. Ke men, nos Pero ta bo biba sa, aki. bo sa, bo sa hopi bia ora mi tende nos papia asin aki, Mi ke mi ke rekordá tur hende si ku um, ta un aña ku ocho luna mi tin. Sí, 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 sí. Anda dies aña. E desaroyo, e desaroyo na aki, um, si nos lo a kuminsá ku nan den temporada di bonanza dje pais aki, a lo menos di keita fe fosil kuminsá riba gas, nos lo tabata hopi leu kaba. Okay. Fe tempu ku Hulanda ta riba gas, Nos un, nos un bai riba gas nunca. Temporada ku nos a tin offshore, nos a tin tur soort di zen ku nos por a invertí, ku nos por hasi tur e konai nos hasi nan. Awor aki bo ta den otro époka kaminda e ta sumamente difícil ku déficitnan asina grandi, anto nos tin ku wak ku nos ta ban hasié. E ora i pa nos por invertí den esakinan. Pero ku nos ke kana yega einan ta mi e determinashon mi tin si. Pa mi por kana yega einan Pero kon nos ta ban hasié, e wòki nos ta wòki ori pa nos hasié di un forma responsabel. Esei ta e meta. Mi tin un tip pa bo. Um, mi ta, mi sa mi ta experto, pero ta mi trabou diario ta den wooncoöperatie. Nos tin aki na nan nom woningen, ku ta nul op de meter woningen, ku ta casa ku nos ta tra um, ku zonnepanelen riba dje, ku tur kos ta bai via e, e, e koriente di zonnepaneel. I men sin a un bia bo bin Hulanda, mi lo ta hopi great pa mi por kanda ku bo den e barrio kaminda ku Manera, si, si tin un kos ku nos a bisa awaki, ku nos ke hasi, ku mi, ku mi ta full para su tras ta ku tur e kasnan ku ta bini awor aki, kas sosialnan pa nan tin zonnepaneel. Ke Sí, asi, ah, ah, ta, ta un desaroyo ku nos bai kuminsá kuné aktualmente. Kon mi ta hasi pone mas tantu zonnepaneel riba tur industria, kompanianan, etcetera, ku nos por redusí bèk di preis tambe. Dus bo mester por mira esei bèk. Dus pa bo pa bo bin ku esakinan riba un isla bo mester por studia esakinan bon pasobra kere mi ku nos hendenan ta masha ingenioso pa pa get away ku tur kos. Dus nos tin ku wak tambe p'e parti hurídiko na i kon bo ta bou e hende. Dus e tin trabou, tin kos, pero no ta asina ku nos ta sintando ketu. Nos ta trahando anto kada dia bo ta bezig tin otro challengenan ta sali na kaminda pasobra awor ke bo tin un challenge kaminda bo tin ku trese segun mi trankilidat den kompania di utilidat aki na Kòrsou stabilisa esaki pa nos sigui ku tur loke ku nos ta hasiendo. Entonces esei tambe nos ta hasiendo awor. Mariano bo tabata puntra algu. Mi lo ta mal periodista si mi no hasi uso di e oportunidat pa mi puntra kita mi pasa ku Derek Jonas. Anto laga nos wak su kara bon pasobra nos a bira beeld. No, pero esei a mi ta kere, pa manera bo sa, mi yòn ku mi Mariano tin un proseso ku tin ku kana, el a bini en su karta, mi a risibí e karta, nos tur sa kon e strukturanan ta ku corporate governance, ku SDBNO, ku tin Raad van Commissaris, ku tin AVA, anto ku e tin ku bai E tin ku bai den e struktura ei. Dus bo tin ku lège un reunion di AVA kaminda e president komisaris t'ei, kaminda raad ta buig promé riba dje i bin ku proposishonnan. Dus e petishon di señor Jonas ta ku e ke el a pone su su komo di bisa su funshon na disponibilidat di gobièrnu kaminda el a pidi e ke sèg op e kontrakt e overeenkomst ku e tin, anto tin ku atendé esaki ku tur trankilidat i wak pais prome. Dus mi a duna di konosé kaba den medio di prensa ku tin tareanan ke tabata hasi, el a bisa tambe ke ta willing pa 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 lokual ku Ava bisa e por hasi si hasi un beroep riba dje, mi ta kere e ta referí, dus el a laga e porta abrí, e ta referí na esei. Pues mi ta kere ami ta ke mi no ke papia mi boka forbei, Loke mi ke hasi ta bai kon a kana konforme e proseso, dus tin ku tin un ava kaminda e ideanan ta bai tuma e desishon kiko ta sigui, kon ta sigui a handle e karta di señor Jonas. Mesun ku Kaya ta papia ku Richardo Sanchez ta bira e lider nobo di Partido Nashonal, Kaya ta papia ku Derek Jonas lo bin bek. Riba esei si bo ke bisa algu? Bon, ainda mi no a mira un karta ku e ta bisa el a rekonsiderá su posishon. Por ta te akshonista mester pidié. Ablief? Por ta te akshonista mester pidié. Bon, e ora lo mi tende di e e e e otro e otro miembronan ku si esei ta e petishon ku nan ke hasi, pero ami ta atendé ku lokual ku tin riba mesa. Riba mesa bo rikiti un karta kaminda ta bisa ku e no e no e ke e ke terminá su kontrakto. Dus esei ta e karta ku tin riba mesa. Awak. Bon, nos ta wardabo ku nos ta wardabo ku hopi bandera di Kòrsou djasabra awor riba e vuelo for di Brasil. Sí, nos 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 lo bin ku un bandera tambe ku piloto waya ora e abri e e e avion ei um pasobra pa e saluda i um por ta nos ta kere ta un kos chikitu pero ta pa promé bia azul Tin un buelo directo fo'i Brasil pa e isla di Caribe. Dus nos ta bira prome, nos ta bira atrobe leading den algo. Cuanto bia pa siman, señor minister, na bay bula? Cuanto bia pa siman? E ta, e ta cuminsa awor aki un bia pa siman. Manera mi a bisa, e challenge cu tin cu avion, cu piloto, cu crew, etcetera. Pero um, e pensamento ta, mirando caba e region cu e buelonan aki ta yando, cu por bin um, binnenkort um, mas desaroyo. Ok, hopi bon. Minister, Ahorita que ta importante pa e minister bisa si ku aki ta trata di kake kompania, no? Ta di e di dos kompania mas grandi di Brasil, no? Ja. No, e promé. E promé, e kompania mas importante ora. Okay. Sí, e promé es un mas grandi di Brasil. Uh, flota di avion di mai uh, 1400 avion. Uh, mai tabata awe na nan centrum kaminda nan ta operacional ta un kos gigantesko esaki ta. Anto mi ta kere ku nos tin ku wak kon nos por hasi probechá tambe di e situashon aki tambe saka mas tantu for dje pasobra nan ta mira tambe e e parti di kon otro ki otro business nan por hasi via di Kòrsou. Dus nan mes nos a papia hopi mi a papia hopi ku e CEO awe dus laga nos ban wak kon kon esaki ta desaroyá. Sigur, sigur. E avion ei por bai Europa? Abrir? E avion ei por bai Europa? Ambo. Bon, bo sa... Via Kòrsou, via, via Kòrsou, Kòrsou tin e derechi pa duna nan, no? Sí, nos, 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 ora nos ta einan sintá, nos ta papia di tur kos. Europa, Merka, tur lokualnan ku nos falta mas konekshon ariba pa dròp e preisnan. Laat mi, laat mi kontestá bo asina. Mi sa, pasobra mi sa kaba den ki direkshon e koki ta bai. Mi ta imaginá mi. Pero ta nada, mi ta laga na bo pa nan anunsiá djasabra awor ta kiko ta kiko. Tur kos bon. Bon. Ok. Thank you. Hey, feliz dia. Danki pa bini. No, danki pa e oportunidat pa tòg a informá di mi banda i mi ta skucha semper. Bon, feliz dia. Mariano. Danki. Mariano, mane bo mes ta mira ku nos ta hopi interaktief. Mayoria dje gobernantenan aki tin ku no ke bin serka nos, pero nan ta sigui nos si. Esei nos tin. Mi tin ku felisitá bosnan pasobra un mandatario di nos ta te na Brasil a sigui bosnan programa. Anto mi ke mi ke ta pa malu señor Isenia tira e kos pa e bai reakshoná. Ba kapta mi no, ba kapta mi. Asina ta ma tijd lokken. Pero ba yuda mi con ese, ba yuda mi. Pero Ba wak ke te ba wak ke te próximo ku nos a Sí, sí, ba wak ba loke Silvani, ba loke Silvani, ba loke Silvani. Sa ku ku entrevista ku nos a keda stress i Mariano wak ami sigur por bisa nta paso bo tei esaki ta periodismo chupalenga nta paso bo tei mi tin abo i un par di periodista mas semper mi ta tin bosan komo ehèmpel. E trabou aki mi no ta tin muchu vokashon p'e, ta komo mi a bien aki riba pa malesa keseinan, mi a us'é komo yena tempu i mi a gust'é, mi no ta gaña bo. E ta e ta hopi self rewarding, manera nan ta bisa na ingles, ora bo ta hasi e trabou aki manera bo ta sinti ku Bo ta hasié pa keda semper neutral, pero semper al kaso tambe. Anto mi ta kere bo mes ta un di esunnan ku ku a mustra ku tende mi ta mi ta skèrpi. Si bo ke bo ta keda bon ku mi, pero mi ta skèrpi, anto mi ta sòru pa mi ta skèrpi bon dokumentá. Anto esei entrevista ku mi ku Henry ta traha masha duru riba eseinan. Pasobra Mariano, por ehèmpel, nos no por invitá bo den un programa ku bo no sinta bisti bo dashi aki den Bashawa tampoko. Ke men nos tin ku mustra ke tu bai ku tende nos nos ta purba mantené un nivel, anto e ta rewarding paso mayoria di e mandatario i parlamentarionan ta sigui nos. Nan ta sigui nos trae kortina pero nos ta mira nan. Pero, pero Angel, nos ku bisa tambe si, pasobra wak, um, um, nos a tin señor Sánchez par di bia den nos programa, i pa ami, segun mi, um, Pa ami den e gobernashon aki ta e minister ku mas a tira stap, e manera ku e ta presentá su mes, e manera ku e ta komuniká, e manera lagdrempelig ku e ke yega serka su pueblo, pasobra el a komprendé un kos, el a sa ku bo pueblo ta aseptá bo, bo tin ku komuniká kuné. I tin bia bo tin ku splika Mariano na plaka chikí. Comfort zone. El a sali for di comfort zone, keda bou, keda humilde. Humilde. Ey, sirbi, sirbidó ta Ja. keda humilde. Humilde, Keda ja. manera bo ta. Yes, Humilde. inderdaad. Anto ese Mariano. esei te tenía hopi bon, hopi bon. Nos a tira un side step ei, pero ta na beneficio di informacion di nos hendenan ku ta sigui nos. Laga nos ban bek na e parti di di onderlinge regeling. No, no, no onderlinge regeling. Onderlinge regeling, maar ja, me pasa. Sí, ja, me mo te yamé. Maar ja, me onderlinge. Wala yamé? Onderlinge regeling. Yeah. Mariano, Prome Minister a bin Hulanda, bla bla bla, firma. Un loke, un kos ku a keda, el tur hende tabata keda tòg desapuntá i alabes asombrá ku prome ku a bin Hulanda bin firma, tur hende tabata puntra, bon, kiko bo ta bai hasi Hulanda? Kiko ta pasa? No a duna nada. A bin Hulanda a firma un onderlinge regeling ku na final ora bo wak e koho nan a kita e o, ke men e ontwikkeling un tei, praktikamente un tin sèn, ta bin 30 miyon, pero e ta bai wòrdu partí den consultant, den uitvoering. Kòrsou, manera bo ta bisa nos ta dal stap grandi atras. Bo ta mira ku e kos aki tabata bale la pena paso Tin e e e e e e parti di di um, ontwikkeling ku no tei, lokual ta loke ta mas nos tin mester, sen drei den nos ekonomia, infrastruktura. Pero na final, um, hasta Dòkter Caril Monte a bin duna un verhaal ei ku despues tur hende a desbaratá ku tampoko tabata e e e e tabata bèrdat. Kon abo a sigui No, esei ta e punto ku nan ta kere, nan ta kere hopi biaha, pasobra hopi biaha nos a druip nan, pasobra nan ke sa ku nan ta mas sabí ku otro hende. Pero despues di 44 aña, bo ta komprendé ku mi ta sintá akinan komo ekonomista, un hurista, un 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 eksperto finansiero. I tambe un eksperto di sa kon pueblo ta sinti, un eksperto di bienestar. Esei ta e bon di un trabou largu ku bo ta hasi, pasobra bo konosé tur parti di e trabou den sierto sentido. Bo bo ta la bisa profèser, dòkter den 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 ekonomia, pero en un dado momento despues di tantu aña bo ta siña sa kon ekonomia ta funshoná. Anto nan ke sa ku nan por bin ku un lulverhaal, sorry pa e palabra, No, bin e bisa palabra ta bon. pa pa tur hende guli e e storia, pero unda tur hende ta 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 guli e e e storia. As a matter of fact, mi ke referí un poko na loke señor Isenio puntra señor Sancho awor, òf a referí n'e, ku e tabata na Kòrsou, ku el a mira e deterioro sosial, e deterioro di infrastruktura, pobresa, pero por ta tin kos ta muchu kòrtiku ku e no a mira. Nos enseñansa ta bayendo ku pasonan grandi atras. Ata pilai, ata pilai ku mester sòru pa nos futuro ei. Ata Es mas, pilai. pa ekonomia. Inkreibel e manera ku enseñansa ta bayendo atras i no tin un manera pa para e situashon. Ami tin dos preokupashon, nos infrastruktura. Mi ta koriendo buskando kolega di mi den e dia aki na na Gosiweg, boso konosé probablemente. Ta bira manera, mi ke sa ku bo kore riba luna, bo ta kore mas safe ku riba Gosiweg. Increíbel, increíbel con nos, nos infraestructura bai atrás. De forma que bai. Awor, mi ta, mi ta bisa que te gobierno actual tin falta den dje. No, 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 Pero abo tin responsabilidad pa volta situacion, sí. Oh, Mariano, algo ku ta tin mi hopi preocupa. Mi sa kon abo ta, ta para kontra, of kon abo ta mire, pero nos falta 2 aña di gobernacion. Nos mes a bini ku un serie di reformanan. Primeramente nos no tin personal. Señor Ruggenaath a, a usa e palabra denkapaciteit tur hende a baha riba dje, pero al final nos ta mira ku denkapaciteit ta, ta nulo, un tin personal. Bo ta mira nos ta bai reforma den e faltando e 2 aña pa e gabinete ki sinta, bo ta mira ku tin reforma ta bai sosode? Viniendo ku elekshon? Osea, a yega bisa ku tras di e harie ei di señora Van Huffelen, Tin un kos maligno. Ami tambe bisa. Segun mi e kos maligno ta dor di laga e onderlinge regeling habri, bai dal bo kurpa. Bo sa kita bai pasa den praktika? Anto no te, pasobra e programa aki ta keda registrá, tòg? Sí, mi ta mand'é pa bo un bes aki, e ta riba YouTube, tur kaminda. Sí, nos nos no ta kumpli ku e landspakketennan. Juist. Pronto nos tin un deficit riba nos presupuesto atrobe, nos ta bai un aanwijzing. Y si nos no watch out, nos ta bai un algemene maatregel van Rijksbestuur. Pasobra no tin, no tin e sentido di urgencia. Bo mira con e minister di Finanzas ta cana parti cen, no? Pa diferente aspecto di salubridad, anto aplauso ke ta parti cen, Pero ta sènnan ku minister Dorothy Janga no por a parti te tres, kuater luna pasá. Boso no ta kòrda? E ta tin nada. E ta tin nada pa e minister di salubridat. Awor di repente unda e fe unda e sèn a sali. Anto bo ta bai gasta sèn i dado momento bo ta bai e kuenta presentá ku bo presupuesto no ta balansá. CFT ta bisa bo bo no a kumpli. CFT a kuminsá kaba, Mariano. CFT a kuminsá kaba. Tin lijken in de kast, CMC, SJB, diferente aspecto, infrastructura, como tin semper, wegenfonds no ta existi mas, manera boso sa, tin diferente cos cu bo no por haci, en un dado momento bo ta bay haya un situacion cu bo ta bay un aanwijzing. Keme Hulanda ba scapa for di e tres Hulandesnan toch, den e organo aya, pero finalmente Conseho di Minister di Reino ta tuma e rol Di e conseho ya ku bisa ba skapa. Bo ta yabo ku 16 minister hulandes, un minister plenipotenciario, ku no por hasi nada pasobra tin deficit democratico, ku ta na bo aanwijzing i eventualmente hasta duna un dado momento ora kosnan sali for di man, duna bo un bevret van onvermogen completo, anto e ora bo ta haya un algemene maatregel van Rijksbestuur. Mi ta spera ku esei no ta e kaso. Wak, Henry. Mi ta yo pillando ku nos ta papia over di e koki, Mariano. No, So, na, wak, capaz mi ko ku te sei nos ke, pero nos no ke. Correcto, en na mi ke yega. Angel ku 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 Henry, mi ke yega na un sociedad ku ta feliz. Tur hende ta contento. Juist. I sei ta ta sei ta nos empeño, toch? Empeño, Nos no sigur. ke pa hende ta sufri, anto ora bo bisa kos ei, nan ke sa ku ta Nan a bisa ku ta fatalista bo ta, bo ta, nan ta hopi bia ataká e mensahero tambe, nan ta wak e mensahe, pero nos empeño mester ta pa tur hende bai dilanti. No ta tur hende lo haya, nan a bisa, e, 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 e pan di kada dia mesora, e pan abundante, pero esei mester ta nos empeño si. No pa un grupo so, anto e masa ta keda tras, i e masa ta kedando tras den e pais ku nos ta biba aki. Piká, tende, hopi piká, pasobra mi ta mira tur dia den diferente forma, den diferente ekspreshon. Nan bisa bo un ehèmpel, por ehèmpel, hendenan ku ta pidi sèn, hendenan ku ta fia sèn, no ta paga bèk, un ta fia otro, etsetera. Na nivel mikro ei, tin masha hopi kos ta tuma lugá. Hopi biaha mi ta puntra mi mes, e parlamentarionan, e gobernante, politikonan, tur ei, nan ta biba den e komunidat i nan ta mira e kos ei? Nan ta kombin nos, ta kombin nos si ta mir'é? Bo sa, Mariano, dos siman pasá, awe asina dos siman ku nos ta tin promé minister, um, e, m'a invité, ta mi ex kolega di polis. Um, e tabata poko skeptiko, el a bini e programa, bo sa den kuminsamentu ta ku masha gatiamentu, pero despues el a kue su zwai, mi ta kere el a sinti su mes trankil ku nos no a ègt bai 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 traha duru riba dje, nos a tene trankil aki. Pero tabata tin kosnan ku si mi tabata skèrpi riba dje. Un di nan ta e nivel, mi no por papia awor aki di nivel di parlamento ku ya kaba ta hopi abou, ma ku e nivel di e parlamentarionan di su partido. M'a puntr'é ku si e próksimo elekshon nan tin idea di wak ken ta hunga dominó bon, ken ta baila comeback bon, ken ta kiko bon pa pone riba lista pa haña voto, anto despues bo ta sinta ku Bòshi kab'é awa den, e di no, bo por yama nan kab'é awa, mi tin otro nòmber. Bòshi kab'é awa den un parlamento ku no sa ni i ni a, esei no ta interesante pa mi, ku no ta buska pa sa tampoko, Mariano. Awor, por ehèmpel, Gibi Doran, bo ta bai e Gibi Doran, parlamentario Gibi Doran ta diskutí riba koho ku ku onderlinge regeling. E ta un parlamentario krioyo, e ta ku e kosnan mas krioyo, meskos ku Elvin Gerard. Pero bo mester tin di tur un poko, pero Gewoon nan no ta funshoná. Nan no ta hasi algu. Anto bo ta yama bo mes representante di pueblo? Ba kana den e pueblo i buska voto tòg? Ba mira kon nan ta ta e tempu ei tòg? Ki bo kere? Nan a bai dilanti ku bo sinta einan? Bo no a ta bai bèk bai wak kon? Dikon ta Mariano tin ku bai kana pa wak? Ta Mariano su trabou, Mariano ta kana wak si, pero ta Mariano su trabou di regla e asuntunan i ta bosnan komo parlamentario tin ku kuminsá bini eksponé sierto kosnan, pone preshon riba bo gobièrnu. Pero laatste aki IPCO. Mariano, IPCO no por ta den pasado lo tabata tin su su balor. Nos tambe m'a transmitié. M'a retransmitié pa nos hendenan mira. Mi ta mira parlamentario sinta ei den, letterlijk ta sinta basha lep. Nada! Ketu! Nada en por bisa, pasobra en sa nada. Fine, keda Kòrsou. Keda Kòrsou. Di dos, IPCO, e, e, e señora ku tabata, um, Eric, te koyo rato, mi ta mirando Mariano, bo sa? Sí, danki. Mi ta ei. E señora ku tabata presidí e reunion di IPCO. Mariano, bo sa kiko mi a haña un ofensa, anto si ta ami ta un parlamentario den, lo mi a par'é. Bo sa kiko e señora aki a haña e momento di mas spannend di IPCO? Anto ta nos tine pa bo mira. E momento di saka potret. Ya, awor nos ta ban pa e momento di mas spannend den IPCO ku ta e sakamento di potret. Ke men, e koi no tin balor pa nan. Ni un hende di Tweede Kamer. Bo ta papia di kua señora? Di señora di, bo ta papia di señora di Kòrsou? No, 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 e señora ku tabata, ta kon yama e señora aki? Señora di den Tweede Kamer ku a ku a dirigí reunion di IPCO. Su mi ta di VVD ta. Señora Pouw? Señora Pouw? Pouw, korekto. Ah, ni, ni un representante di Tweede Kamer, pero ora nan tin ku bula bin overseas si nan t'ei. Anto aki nan no tabata tin ni un sinta ei den, Mariano. Nos, tende kiko nos tin komo agenda? Sklabitut, atrobe. Mariano, mi ta kere den mester bin diskulpa, mester bin tur e konai. Pero awor aki, infrastruktura, kos ku bo a menta, enseñansa, e konai tin mas ke subi agenda di IPCO. E kosnan no ta kos ku eigenlijk nos tin mester yudansa kuné. Nos ta sintá ta papia ku hende. Mi ta tin, por ehèmpel, nan a papia tokante défisit demokrátiko atrobe den Reino. Nos tin défisit demokrátiko na Kòrsou. Te. Ta kon nos ta bin papia deficit democratico di Reino na Kòrsou nos tin un deficit democratico. Bo skucha e reunion di Staten ayera riba e Caribbean Petroleum Refinery, mi sa si bo a chance bo skuch'é. Sí, mi a skucha. Un aanflui, un aanfluiting, un minister president, e por ta skucha, por rabia kiko e ta, un minister president ka tuma ocho siman pa su documento bisa bay no a chance di wak nan ainda ta pidi pa posponé un reunion riba un tema asina importante. Anto algun miembro di e partido ku a menshoná awe di su partido ku ta beam ku gobierno ta hasi masha bon trabou. Un ta bo ròl di defendé gobierno, bo ròl ta pa ta krítiko versus di bo gobierno tambe. Un ware aanfluiting pa nos demokrasia e reunion di ayera tabata. Otro bo no por bis'é, pasobra e kontestanan ku tur hende ta wara no son e kontestanan. Ki ora bo tabata sa ku ta tin, por ehèmpel, gesjoemel ku e dokumentonan? I ora bo a sa ku ta tin gesjoemel, ki bo a hasi? Kiko bosnan a hasi pa evitá henter esei? Bosnan a sigui papia ku hende normalmente. Finalmente ta ora tabatin denunsia, bosnan a para e proseso. E ta ta algun luna despues. Pero Mariano, bo no ta un onbeskop, bo no ta un onbeskop ku anto bo sa mi ta tuma e sindikalista hopi na malu. Pasobra bo tur hende ta min bisa awor ku a rèk e kakiña a ta pasa ses seshon, e kos a pasa masha dia, e kos no ta importante mas. Ke men un kos kaminda tin falsifikashon di papel ku noem maar op, ku prome minister, ku presidente di di Staten a keda rèk e kakia, laga e steam baha pa tur hende bin bisa wak ya pakiko ta bay papia over CPA, CPA no ta ta un gepasé stashon. Mi ta haña un falta di rèspèt. Anto basa kiko ta molostia mi, ku tur rèspèt pa nos prome minister, e ta bay Staten tur bia awor ta gepasá stashon, Pero bo ta kontestá nun pregunta. Awor si ta kosnan ku ta kapasé stashon, ta kos ku bo sa tò, pakiko bo ta buska preguntanan? Kontestá no, tampoko e no ta hasi. Ta manera si, si, si ta manera Mark Rutte bisa ku e toeslagenaffaire tambe ta gepasé stashon, mas sigui dal bai. Demokrasia no ta funshoná asina. I den e kos aki mi ta haya ku e kontestanan mester bin, mi ta spera Ministerio Públiko tambe nos tene pronto di dje ta kita bai pasa, pasobra tin denunsianan. Mester sa si ta sigui investigá, si tin hustifikashon pa hasi un votá un vooronderzoek, un strafrechtelijk onderzoek. Tur ta kosnan ku mester bin konklushon riba dje. Pero e ta indikativo di kon ta goberná i e kos ku mi ta tuma presidente di Staten na malu den e sirkunstanshanan aki, e mester bisa no, señor Pisas, mi ta mi ta posponé e reunion te djaluna. Sí. Sí. Pasobra baya suficiente, baya suficiente tempo caba pa studia materia. Anto e ora mi ta haya ku mi ta nabo granta un par di ora pa bo min contesta e preguntanan. No despues di reces. No. Sí. No, cosa ki ta increíbel. No, e cosa ki ta. Ja, bo ta gana, bo ta gana uh, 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 enemigo, laga nos usa e palabra ei. Bo ta gana enemigo ora bo ta señalá e tipo kos. Pero ami, mi no ta mira un problema den señalá nada, Mariano. Pasobra na final di kuenta, no, nos, nos meta ta ku Kòrsou mester bai dilanti. Pasobra Kòrsou tin ku bai dilanti pa tur hende ta trankil, nos yunan, nos nietunan. Pero awor aki, práktikamente mi ke ña tinga paso mi sa den kina ta bini na Kòrsou. Paso Kòrsou ta gewoon bayendo ku stapnan grandi atras. Anto nos por papia di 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 por ehèmpel minister Seintje e ta hasiendo su bèst. E ta hasiendo su bèst. Nos ta mirando tiki tiki e efektonan. Pasobra tin dos proseso. Esun di kuminsá kustumbrá ke ke tarea ke tin. Pasobra el a sali fe nul bien aki. I kustumbrá ke sistema di di òf ku ku su kartera. Pasobra e kartera tambe no ta un kartera fásil. E kartera ei, si bo ta ekonomista, ta bin bo tin ku bin siña on the job. Pero dje otro un banda, bo ta puntra bo mes, mi ta kòrda Minister Cooper, nos bon amigu. Minister Cooper tambe tabata tin hopi promesa promé ku ku elekshon. E parti tur hende sa ku el a skohe pa pa infrastruktura ku tur esei na Mariano. Pero Minister Cooper tambe keda pegá pasobra den ta rekohe tin sèn pa drecha kaya awor. De kuenta on den regeling aki. Ke ben nos a keda mesun kos. No tin asfalt, no tin kiko, no tin torno. Ami ta sinti ku ta manera kos aki ta pa malu pa tur hende bai kumpra SUV. Sorry. Mi ta kere ku ku Pa tur hende, mi kumpra den otro pa tur hende hasi kiko? Pa tur hende bai kumpra un SUV. Ja, e, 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 ta, e, e. E deterioro, e deterioro ta hopi, hopi serio y si bo no wanta e deterioro, e lugar di algun, laga bisa mei miyon ku bo tin ku invertí of mei biyon ku bo tin invertí awor aki, bo ta yaba un dado momento pa invertí un biyon, 1.5 biyon, pasobra kosnan ku para ku bo no drecha, ta atraso no ta sigui bai. Bira mas pió. Oh Mariano, no, no ta, pasá te ora mi ta sinta pensa no wak, nos ta mira den tur sektor Nos tin problemanan finansiero. Si bo kue manera nos kiesstelsel no ta momento paso si bo mira den Staten 21 miembro tin den miembronan ei ku bo ta tende di dje mes. Dia ku nan lanta papia ta kuenti si pa hiba droga Hulanda ku ku payasadanan aki. Sè, Bo ta bende kere nos droganan. Si, bo no ta kere nos por kohe 21 ei bah'é na 11, nos ta spar masha hopi sèn mes. En Sí, plas di pero eh, 21 miembro, bo ta skohe 11 miembro. Pero mi ta ke, mi ta kere den otro aserkamentu, mi ta kere den aserkamentu pa hasi e votadó mas konsiente. Einan nos ta. Pasobra e e responsabilidat ta di e votadó. Korekto. Anto, Pa nos ta si bo votadó. invertí, si bo invertí den enseñansa, bo invertí den formashon, di mes bo ta haya hende ku ta mas kuerdo ora ku nan ta bai eligí. Si nos hasi nan djesun, anto e hende keda mesun ignorante, na lugar di 21, un ehempel, na lugar di 21 ignorante, bo ta skohe djesun ignorante. Bo tin ku progresá di 21. Ba kere ignorante toch. Sí, pasobra bo tin ku bisa e próksimo elekshon nos ta motivá e votador dje tante, na lugar di 21 ignorante, nos tin dje sinku. Sí, Nos tin pero Maria, espacio pa, pa, pa tolerá seis. sigur, Mariano, Pero si basta nos, Pero, Mariano, Basta a través di añanan ku ba mira elekshonnan, no? 44 aña largu bo tin ta wak elekshon. Ki dia e kultura di kuenta e vota pa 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 kos ei a drenta Kòrsou? Ki ki dia ku hendenan ta verwagt saki galiña, paki sòpi, banda, pèchi? Ki dia eigenlijk bo ta bo ta òf ki tempu bo ta haña ku e kos ei a bira praktikamente un trend? Ku E partidonan fanatismo, e sí, fanatismo ei. partidonan mester di sèn No pa kore kampaña, no pa kampaña informativo, sino kampaña por chòp, eseinan. Abo tin un, un, un balotashon mas o menos den ki tempu e kos ei a bira un fenómeno na Kòrsou ku te awe nos por libri dje? Mi ta kere ku semper e tabata tuma lugá, bo sa. Pero ki ta pasa, e ta mas visibel awor aki ku desaroyo di social media. Bo ta mir'é mas lihé. Mi ta kere e desaroyo ku bo ta mir'é mas lihé, kòrda ku e tabata pasa promé kaba, pero e manera ku bo ta mir'é mas masal, mi ta kere ta fe 2011 òf dos e diesesies, ora sa un status nobo, hopi kos a kambia. I einan tambe bo ta mira, i p'esei mi ta bisa semper, Antia no tabata e pais primintí. Pero e ta tin un kos sí, e ta funshoná mas mihó ku loke nos tin awor aki. I mi ke sa asta, mi ke sa asta ku nos tabata un poko mas felis tambe. Exactamente. Ku dies dies dies. E hermandad ku ta tin entre isla nan tabata tremendo. Ku e problema nan ta dje grandi tampoko. E problema nan ta dje E hermandad interno tambe na Kòrsou tambe ta masha grandi. Kòrda ku dies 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 a trese kuné ku nos ta tin enemigunan komun di Boneiru ku Isariba ku ta ta bin para bin buska sèn. Awor ta nos ku nos. Bo ta kòrda ku nan tabata di kada florin ta un depchi ta keda Kòrsou, sobrá ta bai p'e otro islanan? Awor, dia nos a bira na kontrali. Riba nos mes, ama verwagt ku e 90 sen ta keda serka Ta nos. bin bèk. Lugar awor el a bira, awor el a bira nos a pèrdè un dies di kada florin. Sí, sí. Ey, Mariano, bo sa kiko tambe ta hopi bisto tambe ku I bo ta mira e via social media tin un grupo, p'esei ami tin masha miedu di elekshon binidero, pasobra tin un grupo ku nos ta yama na Hulanda gezweverde kiezer, ku ta e ku ta e grupo ku ta vota no riba inhoud pero mas bien emoshoneel. Bo a wone? Anto e grupo ei no ta standvastig. Anto kiko bo ta ripará? Awaki bo ta mira e grupo ei nan ta sigui sierto, nos bisa e gobièrnu aktual, Kiko ku bo bisa, bo kuestioná algu, bo ta mira, bo tin un otro beeld riba dje, mira ki nan ta ataká bo, ta choká bo. Sí, Inhoudelijk, fanático, e fanatismo, e fanatismo. E fanatismo, sí. Anto mi ta kere, desi eentje kere splika, ese kos ei a bira hopi diep. Anto no ku argumento, eh, gewoon, pasobra ta Mariano, por papia mal di Mariano. Mariano ta bon semper. Increíble. Sí, nan ta, nan ta ataká e mensahero en bes di skucha mensahe. Sí, sí, sí. Pero, pero tin un, tin un cosa importante también un rol den e próximo eleccion. Sigur. Y mi ta spera cu mi por impulsa e desaroyo. Mi ta pensando con di mihor manera pa hinke. E 50 mil hendenan 50 plus na Kòrsou, 60 plus, E vergrijzing. Mester bai hasi diferensha politikamente. E vergrijzing. Pasobra nan Meskos laga ku nan nos na hopi Hulanda, meskos ku nos na Hulanda 50 plus, Ja. e hende grandi den sosiedat di Kòrsou, hende manera mi ku a edifiká e pais, paga prima, paga tur kos pa hendenan di awendia por tin e provishonnan, nos ta lubidá, ta tira nos afó. Ta laga nos sufri den pobresa. Bo sa kuantu hende ta muriendo den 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 isolashon? Ta hustu? Den un sosiedat kaminda nos ta kuida pa otro, tòg? Anto kaminda nos ta un pueblo yen bèrgwensa, paso si nos a tin bèrgwensa e kosnan ku lo a bin muchu mas dilanti ainda. Pero tin un grupo basta grandi ku tin e bèrgwensa ku te hende ta ta trata di skonde nan situashon real. Eh. Sí, i kaminda tin hopi hende ku ta kuerda ainda ta bei ku sa ku si nan tuma rienda di nan mesun futuro, ora bo tin sesenta aña bida un kaba. Na Kòrsou sí. Sí. Un hende ta bai ku 65 aña di penshun, bo sa kuantu di mi amigunan a bai ku penshun, nan hopi di nan mientras tanto no ta ei mas. Sí. Sí. Uno, pasobra nan no a prepará debidamente, pero e sosiedat no ta tene kuenta ku hende grandi ku mester kome mas salú. Bo por a tende ku awor nan ta kòrtando den provishonnan di manera mineral, mineral ku vitamina pa pa hende di edat. Ta den ki sosiedat nos ta bibando? Anto, anto kaminda bo pueblo ta vergrijzing, hè? Ke men net awor ku bo mester eigenlijk hinse volumen di e kosnan ei pa bo toch um, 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 duna bo, bo, bo grandinan un, un boost. Net awor nan ta kite. Ei, nos ta trata tur kos Nada que kontrario. no, bo sa, pa loke ta trata e sektor médiko, um, siman pasá mi tabata tin um, Kurt Belfort, direktor di BTTP, den e programa. Anto el a duna nos un primisia ku awor aki reguladó di e parti médiko, e, e, e sektor médiko ta bai bira BTTP. E ta bai kai bei nan. Inkluso nan ta basta bai kambia nan nòmber pa bai bira un regulatory board. Pasobra nan di, e di ku mi ora nan bai afó, Ta un trabou pa bai splika hende nan kiko ta BTTP. Anto eri nan ta bai bira, nan ta bai ku e norm internashonal, anto entre otro um, sektor médiko ta bai bira, ta bai kai bai nan. Ke men awor e ta wòrdu sentralisá. Pasobra awor aki Mariano ta ta yen hende tin ku nunka ta responsabilisá nan mes, tur hende ta bula pipa kulpa otro, anto awor aki ta bai kai dirèkt bou di biro. Ke men e proyekto di lei tambe ta gaande. Nan ta spera ku ya promé ku un aña esei ta kla. Ta un bon notisia, pasobra kon ku bai bin mi ta kere un kaminda, si un si e kos bai un kaminda Mariano bo sa ku den nan bo ta e kulpa. Bo ta komprende mane meskos ku preis di gasolin bo sa ku ta BTTP drenta wak pasobra ta nan ta regulador. Anto e parti médiko tambe mi ta ñe masha great. Inovashon, atrobe bo ta mira ora bo tin hóben, pasobra Kurt ta un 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 profeshonal i e ta hóben, ta men e ta pensa inovativo. Ja, pero Bo mester centralisa e kosnan tambe, no? Sí, ta p'esei mes. E kos ei, mi ta haña e kos ei un tremendo idea. Mi no ta, mi no sa ku bo a tende dje pidi ei. No, mi sa, pero mi ta hañ'é, den sierto sentido, e ta un bon idea, pero e loke mi ke duna Kurt mei ta kòrda ku bo mester ta naïef sí. No. I ku naïef mi ke bisa bo ta ku tin interesnan establesé ku bou di tur sirkunstansha lo purba tumba un inisiativa asina. Heilige huisjes. Heilige huisjes. I nan ta fuerte tur kaminda. Tur kaminda. No bai kurpa, no bai kurpa abrí kere ku bo ta regla kos, pero kòrda ku tin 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 hende ku tin interes ku bo ta menshoná. Hidden, hidden agenda. E e tentakelsnan ku bo a menshoná na kuminsamentu. Bo ta kòrda mi sa ku tentakels ta ahí? Sigur, sigur, sigur. Nan ta tur kaminda. Papiando di esei, komo ta e sentensia di e e spesialistanan? Komo ta e e e e pasobra awor ku ku eigenlijk nan a pèrdè, awor nan ta bisando ku pa Tur hende ke bai. I hopi ta bai. Kon abo ta mirando e fenomeno aki? Bo sa, ami ta purba wak di no e situashon di awe, pero mi ke wak aki un aña kon e situashon ta. Si e hendenan bai i nan ta den nan ta hopi hopi nan ta relativamente hoben ainda, si nan bai nos ta haya un vacuum di un gran kantidat di spesialismo ku nos no tin, ku finalmente ken ta bai sufri? E E pueblo. Pueblo ta bai sufri. Pueblo, Mi ta sí. purba splika tur hende tur dia, mi tin un dòkter di wowo. E tin 32.000 pashènt. Kiko? En 32.000 pashènt. Awor mi ta bis'é kon kon bo por hasi koi. E di ku mi pasobra no tin sufisiente dòkter di wowo na na Kòrsou. Anto mi ta bis'é pero bosnan ta bringa pa dòkternan di wowo di otro kaminda bin tòg? E ta bisa mi absolutamente no ta e kaso. Nos ke aliviá nos trabou. Bo a tende di e señora neurólogo ku a muri poko di ei, si mama sai, di Colombia. Bo sa ki, bo sa kiko a mat'é? Roofbouw na Kòrsou. No tin neurólogo na Kòrsou, nan a buska señora colombiano pa mester bou, e ta traha binti ora pa dia den hospital, weekend tambe. Kab'é mata no. E kos e ta kabá bo tòg. Komo? E dòkternan, spesialistanan, e kos e urólogo ku ta traha te nuebe or di anochi. Isa nan aki ta Isa ta ta Isa nan ta traha nan ta bisa ta geldwolf nan ta pero un tin otro urólogo. Bo tin problema ku bo bo tin problema ku bo prostat pa kuminsá hopi hende tin miedu di bai seki urólogo pero finalmente un grupo a bai anto ta un hende so tin pa wak e tin wachtlijst. Ke me e ta bai venga su mes. Ma mira minister Silvania bisa awe ku ta bai buska hende for di afó, pasobra tin algun spesialista bisa ku nan ta bai. Fine, pero pa bo regla pa e hende bin no, ta bien proseso mester pasa. Ademas e ta hasi un denkfout grandi, bo buska un siruhano médiko na Colombia, ta un hende ku tin e nòmber siruhano médiko den e sistema kolombiano, Pero ta kuater sinku aña so el a studia pa e materia. Vergelijk je zo'n dat die sinku aña in Holanda. E zo'n dan que so just kuater aña. Sí. Anto el a bisa mesora, ma mi un spesialista komentá, hopi trabou pa inspektor general, ku ora operashonnan ta mal hasí, pa bo bai korigí e situashon ku otronan. E ke men ta pensa mucho simplista riba henter e situashon. Awor Mariano, kon kon mester solushoná e kos aki Mariano? Kon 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 mester solushoné? Kiko mester hasi? Nuchter. Kon mester bai ta nuchter, papia serio ku otro na mesa, wak kiko ta e solushonnan ku por tin riba término, pasobra e bringamentu i tiramentu di palabra di un pa otro no sa bai gana nada kuné. E no ta yuda e kousa. No, pero ta ken ta ken ta bai sufri finalmente? No ta minister, ni e spesialista, e e pashènt. Sigur. E pashènt ta bai sufri finalmente. Pasobra e amo studia i ta e trabou unda ku ta. E amo studia i tin problema. Hopi dòkter, no no dòkter spesialista so, dòkternan di kas tambe tur ta konsiderando, hopi di nan ta konsiderando pa baha bai for di Kòrsou. Bo sa ku Hulanda tin skarsidat di dòkter di kas, no? Kon bolaga, nan ta bini un be. Nan ta nan ta nan ta tuma nan man abri. Merka tin skarsidat di dòkter di kas. Kanada tin skarsidat di dòkter di kas. Australia tin skarsidat di Sur Afrika tin skarsidat di dòkter di kas. Bo tin opshon sufisiente. Si mi ta un dòkter di 30 aña, dòkter di kas, 32, 33 aña, ki bo ta kere mi ta pensa den sirkunstansia aktual? Baha bai mas pronto posibel. Anto tin un falta di rèspèt tambe pa nos profeshonalnan. Un hende ku un hende ku a studia 14 aña, bo no por papia kuné n'e forma ku bo ta papia kuné. Ta bes ta bon, ta unda basali. Wak, e loke loke ta trata e e e e kantidat di sèn, laga nos lag'é in het midden. Dus e diskushon mi no ke drenta. Pero e diskushon si ku mi ke drenta ta di respetá bo profeshonalnan. Nos ta papia años di nos yu di tera ku ta bai studia, nan no ke bin bèk. Awor ku nan ke bin bèk, nos no ke trata nan e manera ku nan meresé. Awor, tur hende ta mir'é den e parti finansiero, ta hopi plaka nan ke gana, Pero shownan ta nos hendenan. Si nos mes no balorá nos hendenan, nos ke kambia nan pa kolombiano ku venezolano. Ay Pero no, e, ruman. e, Unda e nos ke problema, yega? e problema di bisa nan ta gana hopi plaka ei, a base di kiko bo ta evaluá ke ta gana hopi plaka? Wak, Kon bo ami ta ta bisa, a, a, ami nena ta rabia ku mi, pero ama studia. Sí. Mi seo bisa pa mi biba. Pero bo no bisa si ku bo a span pia den aire den hamaka anto sa hasi nada anto awor nan mi tin un opinion. Pasobra hopi hende ku tin opinion, inkluyendo kisas den bosnan programa, ta hendenan ku no hasi hopi esfuerso den bida. Pero nan tin e boka mas grandi den e totalidat. Mi a bisa mi yu hòmber i mi por bisa publikamente, bo no tin nada di mi hasi na Kòrsou. No sa te koe mi ta bai puntra bo wey. Anto e kos ei ta hopi duru pa bo bisa bo mes yu Ami ta yem, mi No mi ta bin duna un aporte pasobra nan no ta bai respetá bo. Ta bai pa e sèn ku e ta gana, pasobra e ta gana hopi sèn komo profèsor na universidat. No ta bai pa e sèn, pero na momento ku kisas e ke bin duna un man, mi ta bis'é, bo sa keda unda bo ta, mi ta kontento ku e mes no ta tin no di bisa mi, e mes a bisa mi tende aki mi no ta bin mas. E ta hasi doló, pero no tin modo di hasi. Pero tin hopi profeshonal ku ta sinta ku e duda ei, nan tin mama ku tata na Kòrsou, nan tin nan famianan. Nan ta den e tweestrijd ei, e dilema. Laga mi lugá pa loke ta, anto bai fe e lugá aki, bai aeropuerto, laga e outo di start den nan ku yabe i den dje, tur kos, anto bai bai otro kaminda. E kos, e kos ta hopi duro, Mariano. Bo sa, so, mi ta kere nos tur stima nos pais, nos sinta aki fo henter dia, henter ora ta sinta hasi programa. Direkshon di nos pais, nos ta papia otro kos, ni, ni over di Hulanda, ta riba nos pais nos ta konsentrá. Mi ta kere kada hende ku mi studia, ke bai duna nan aporte, Pero ami no ta mira nos hendenan bai duna aporte mas mirando e manera ku nos hendenan ta wòrdu tratá. Anto mi ta haña ta hopi yamer. Mariano, mi kier a atende un otro punto ku bo. Na mi bisa bo algo personal di esei, pasobra mi mes tambe a hasi evaluashon pa mi mes tambe, bo a tende? Pasobra tres aña pasá mi ta sintá den Vondelpark na Amsterdam ku un bon weer. Anto mi ta bisa mi kasá, mira kiko nos a pèrdè Hulanda organisá aki. No, hombre, sigur, pero pa, pa, pero pa nos no tin e nos, nos no tin e, e, e nos a yega na e, e punto di no return. Ja, ja. Pasobra awor ki nan ta grandi so bira bai di un, un oude man te huis, por ehempel. Cuánto aña que damos? E, e, ba como de e tempo ku nos por a hacer un diferencia ainda, e, e tema pela ka nos, e normalmente takinan mesmo digo que, e ma so parende poco dia, si tambe mester paga e último luz na Kòrsou aki, so be it. Pasobra unda ta bai? Pero ta bai pa mi pa e generashon nobo, e generashon di relevo, ku no ta mira perspektiva i ku ta bisa bo tende ki te aki mañana. Bo sa kuantu hende mi a topa den ultimo dianan? Ze zien het niet meer zitten. Ze zien het niet meer zitten. Anto mi ta komprondé e hende ta bisa bo tende ki mi no por mas. Por ehèmpel hende di isla, e promesanan ku mi ta bai a trabou pronto, te awe I so habi e black. Cuanto mas Mariano. para na na haya un redundancy ahí, manera un tipo di cesantía, pero esei tamba caba mientras tanto. M'a topa un un meneer poco dia ta haci trabou di bewaking, vigilancia, tur esei ke ta spera cu e refineria lo habri bek. Bo Pero sa e ta bisa cuanto mi, hende ta bin aki nanan, bin keda pare na na Schiphol, famia ta kezi busca nan, of nan ta bin keda dos siman recién caba, famia ta saca nan. Den masha hopi de situashon nos ta yanda nos mes, ku nos mes hendenan último pak be un aña i mei, un aña i mei. Masha hopi de situashon ei. Kosnan duru, te nos ta kuminsá hasi programa pa bisti nos hendenan pa nos por pa bo bin pasa miseria na Hulanda, ku tur rèspèt, keda pasa miseria na Kòrsou. Pasobra akinan ta dos bia mas duru. Si famia sa kaba pone riba kaya, unda bo ta bai? Na Kòrsou bo tin tanta, tio, ke men keda lora wanta. Echt, hopi, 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 hopi de caso ne. Mariano. Pero ban, ban back te punto, e punto ta ku tur hende mester ta tin cierto felicidad. Sí. Y pa nos traha riba e felicidad pa tur hende, nos mester ta serio den nos acercamento di e problemanan ku nos tin. Y mi ta mira ku e seriedad ei no ta ei, tin No. manera un denial di e problemanan, pero ora abo como ciudadano pusha pone primi riba e heridanan ku tin, Ta Sí. tuma bo na malu. Ta tuma bo na malu. Abo, ako abo ta menshoná e problemanan. No, no, no menshoná e problemanan. Laga e hendenan keda den nan ignoransia. Nan ta rustig, nan ta oké. Laga nan asina. No, nos mester traha pa bienestar di kada, kada un hende. Mariano, um, nos ta den e recta final. Um, kon abo ta mira mirando bo experiencia periodístico, tur e cosnan cu bo a mira caba, que men, bo ta mira un cosa con direccion, lo bo por imagina bo resultado caba, a base di bo experiencia. Con bo ta mira Corsou aki dos aña, final di, di gabinete Pisas dos? Te kere que ta dura te, Pepe? No, no. No. Pero mi ta kere niun hende ke tuma over tampoco. Niun hende ke tuma tuma over. No. Ami ta, ami ta kere ke gobierno ta sinta ainda pa motibo di e comunidad ku e ta trese pa e protagonistanan. Mm. Nan ta uh, 21 miembro di Staten, di kua 13 di koalishon, ku tur e kolaboradornan, famia, ku tur e kone, tur hende kai trabou. Nan ta komodo ku e totalidat. Nan lo pusha tambe tras di kortina pa nada serio pasa ku por tumba e gobierno aktual. Pero un dado momento bo ta puntra bo mes e e e ta manera un elastik no? Kon largo bo por sigui trek Kon e largo bo por elastik rek e, sigur. e e artificialmente bisando Sí. ku tin por ehempel surplus riba presupuesto tin spadanan di Damocles grandi riba nos kabes nueve shen i dies mi bi biyon florin ku mester kuminsá paga dia dies di oktober awor. Kuantu hende sa e kos ei? No tin akuerdo ainda kon ta bai hasi e kos ei. Enia. Esei ta di pandemia so. Bo tin Enia. Ki ta pasa kuné? Ami ta di grupo ta bisa ami ke paga nada pa Ennia, mi ta cliente di Ennia, di, di, di kon ami tin ku bai paga pa Ennia? Ma paga pa Giro kaba ku mi ta cliente di dje. Anto, Awor ta bini bai paga pa Ennia, aki poko dia ta otro banko, of otro instituto ku mi no tin arte ni parti den dje, anto bo ta pone peso riba mi. Pero despues di Giro, no, bo ta kere ku, ya, awor aki Ennia, bo ta kere ku nos a siña nos les? Nos ta, no, eh, históricamente 44 aña mi ta mira ku nos a dal e pie, eh, nos pia na e mesun piedra. Ni buriku no ta dal su piedra, eh, su pia na e mesun piedra. Nos ta siña di historia, nos a keda hasi e mesun erornan, mesun foutnan. Kuantu programa di austeridat no ta tin den 44 aña ku mi a mira? Masha hopi. Djis aki, djis aki nos ta den otro programa atrobe di herstelcommissie. Nationale wetgeving ban wak kon ta recuperá e pais. Amo. Finalmente bo sa ki Nation building. Sí, bo sa un kos mi ta hopi preokupá p'e, pero na mi edat mi sa si mi mester relativ'é ku mas i mas hende ku mi ta mira, e hende komun tambe, pero hendenan tambe ku nan a bisa a hasi sierto estudio, ku tin sierto formashon, mas i mas bo ta tende e geroezemoes i bo ta tende dia pa dia mas fuerte, ban kai bou di Hulanda. Anto mi ta pasa mi mes e pregunta tur dia si e kos ei no ta birando inevitabel. Ku ora mi ke pa e hende ku ta skucha, pa skucha bon ku mi ta bisando ku nos mester bai kai bou di Hulanda. Mi ta lantando e pregunta si na un dado momento konsiderando nos sirkunstansha si esei no ta bira un kos inevitabel. SCV mester bai kai bou di entidat hulandes, merkado mas grandi, bo hospital mester bai kai bou di entidat mas grandi, bo infrastruktura bo mester besteed uit bou di entidat mas grandi, bo enseñansa ku bo mester hasi mas grandi. Hopi hende ta para na Kòrsou tira bista riba Boneiru, no? Anke nos tin ku bisa tambe ku hopi dje bonerianonan a kere ku nan lo bai blau. Sí, sinta boy, sinta boy palo. Ay, a mí sin cero. Sí, nan, nan la sinta boy palo en ahí quieren di tanto, pero entre tanto tiene un parte de, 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 de Boneiru que está pasando pobreza. Entonces, koi taba atención laatste aquí den Tweede Kamer tambe, ku nan ta puntra e minister, pero wara, ki mishi Boneiru ta bay nos to nan ta biba pio. Pero dje otro un banda, ene nan tira bista riba Boneiru, paso kon ku bay bin tabata tin adelanto. Pa tur hende ok no, Pero hende nan tira bista. Wak kuantu hende ta kita fe Kòrsou bai tras ta na Boneiru, Mariano. Boneiru ta, anto bo sa den verpleging, bo a papia di dòkter, pero den verpleging por lo general, enfermero, enfermera, ku tur hende nan no, unda ku nan bai rònt mundu nan ta haña trabou, nan di mester keda chambuká. Bo sa kuantu maestro di skol a bai Hulanda i bai Boneiru? Bai Boneiru, sigur. Masha hopi mes a kita nan di mihó kondishon. Anto ku betere voorwaarden, hè? Vergis je niet. Mihó kondishon. E e zuigkracht ta grandi pa bai traha nan. I um, mi ta kere un poko, e no tin di haber ku hende por ta, kisas no sa kon e struktura ta funshoná, pero su empeño ta pa e tin un mihó porvenir. Anto e ta grab tur dos, e ta grab tur dos ku mesun man. Sigur, sigur. Mi hombre puntra mi, "Bo ta biba na Australia?" Dice mi, digo, "No, na mi edad mi bo biba na Australia." Hombre, pa bo bai climatizar, acostumbrar, hombre, no, yo. Ah, serio. Mi por visitá bo si basta bo paga pasashi, mi por visitá bo tres, cuatro biaha pa luna, pa pa aña. Mi ta kere mi por bai den, mi por bai den circunstancia mas. Un pregunta pa mi ku ta esensial, no? Nos nos a papia awor di enseñansa. Um, mi ta kòrda un bia nos ta tin um, uh, Ana Maria Paulette den programa. Anto e ta bisa kon el a bishita un skol, kos a, a duel mi, no? Anto e muchanan a sali bin e bisa juffrouw skol, ata minister! El a para yen bergwensa e di ku juffrouw bisa e muchanan ku mi ta minister, ta parlamentario mi ta. Anto mi ta puntra mi mes, no, no ta yega momento pa skapa no òf pa yuda nos generashonnan den futuro ku tin ku bai vota? No ta e momento pa nos kuminsá introdusí staatsinrichting na skolnan? Mi ta kòrda ántes no mi ta bai mavo, mi mi ta bai Brionschool, nos ta bai bishitá parlamento, bo sa unda presidente Staten ta sinta, bo ta bai openbare ministerie, Bo sa kua unda rechter sinta, kua banda ta openbare ministerio, kua banda ta rechterlijke macht. Bo sa tipo di kosnan ku ta edifiká e mucha fende chikitu i haña tòg un empeño pa sigui den e direkshon ei. Nos mester bai e kaminda ei bèk, Mariano. E konosementu di nos sistema ta pober. Mi punta mi nieto, mi punta mi, mi nieto, mi punta mi nieto ken ta gobernador di Kòrsou. E ta bisa mi ta Eugène Rhuggenaath. Pa mi nabo un ehèmpel di ku e parti totalmente ta um, balotá den nos sistema. Konosementu di nos sistema pa ora di fortifiká e empoderá e votadó, tòg? Sí. Di, di, di sak'é for di ignoransia. Ta dos, ta dos kos nos a laga bai. E konosementu di nos strukturanan i nos a laga balor i norma bai atras. Ami ta di e grupo ku ta pensa masha tantu mes den e idea pa nos bin bèk ku formashon spiritual. Pasobra manera bo sa den nos kurikulo di enseñansa básiko tur e kosnan spiritual ei, i bo ta mira tambe un tendensia últimamente di e parti di gemastik tambe, ku nan ta kita pone un banda pa otro asignatura. P'esei bo tin hopi mucha obeso. Ja, sigur. Un bon ehempel. Un bon ehempel. I p'esei bo ta haya ku hopi hende pèrdè balor i norma. I tambe e punto ku bo ta menshoná ei ta un punto masha importante, no tin konosementu di nos struktura, hende nan sa kon ta goberná nos pais. No. I asta hende, asta e masa, e gròsi hende di e masa no sa. Mariano, p'esei tabata e motibu ku nos a kuminsá e programa aki. Nos a mira, nos tin tres aña òf ta kuater aña bezig. Bo ta mira ku hopi bia nos a invitá hendenan pa bin splika kosnan aki. Hendenan ta keda hopi kontentu. Pasobra asta hende grandi inderdat ku no ta di afinidat ku struktura, ku polítika, via di tipo programa asina ki nan ta sinta hasi anotashonnan i nan ta siña. Pero mi ta haña nos generashon binideronan nos mester kuminsá pak anan ku e informashonnan nesesario, Mariano. Sí. Mi ta mira un hende a comenta, mi por lese completamente, cu e tendencia di hendenan cu ta bay nan pais ta un tendencia mundial. Ya mi wata no. E ta mi, e, mi ta kere te referi un poco na e situacion di paisnan mediterraneo ei, caminda hendenan di Africa ta pasa bay Europa, etcetera. Bo ta mir'é na, na Puerto Rico hende ta purba bay Merca, of Puerto Rico no, bo ta mira na Santo Domingo hende ta purba bay Puerto Rico pa nan yega Merca, na Cuba nan ta purba yega Merca. Esaki no, no, cuando hende subi barco social, busca mihor. Pero wak, mi, mi punto, mi punto no ta esei, mi punto ta, un ta pasobra ta pasa tuma lugar mundialmente, mm. seca nos, si eh, eh, nos mester lag'é bai man. No, nos mester asumir nos responsabilidad, crea un felicidad pa tur hende riba lugar aki pa nan keda. Sigur. No, no de aire ainda, so, sa sistema basha nos abou, of no? No, no, no se de aire, no se de aire, no se de aire, sigur. No se de aire. No, pero bo tin razón, Mariano, pasobra mi tambe ta kere ku um, nos mester besi algu, anto mirando nos bisa, um, um, wak nos a perde enorme balor den barionan. Antes nos tabata forma cohesie, mi sa Yuda mi, mi sa kita palabra cohesie na papiamentu, pero kaminda hende ta bini huntu den buurtcentrum of ku kurso of nos bisa ku anochi di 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 kalke organisashon, nada di e kosnan ei nos no Sí, tin mas. nos, nos a di e tempo di control social, no? Control social, sí, no. Bo hasi un kos eskina di kaya ya, promé ku Ay, bo Dios yega bo mío. ka, Sí, ya nan no. sa kaba. Si bo ta ahí arriba djeta, bo ta ahí sundra seca seca conocí di barrio plus seca bo ouders dan. Awor aki contrario, bo tata, bo tata sale be bate e conocí ka ka gaña bisa bon cos. Correcto, bo ta na school ku mucha así robes. En vez di e mama corrigir mucha, e mama ta bai school be bati juffrouw. Yeah. Ah, sí. Exacto, cohesion, cohesion, ok. Danki Nelson Pierre, cohesion, sí. Mariano, Nos ta den e parti final aki, nos ta ban, nos tin ku sera, so mitad di djesun e análisis di Nelson Pierre ta kuminsá. Sí. A mi ta sinta, a mi ta sinta ku mi tin un boletin kompleto pa e anchor ainda. Sí, oh, Sin kor. Sí, no? Mariano, kon bai e programa? Ma e hopi informativo, e manera ku bo sta hasi ta hopi refreskante. Sí. Mi ta tin otro impreshon di e programa. Sí, ki ta bo impreshon, Mariano? Osea, mi ta ta impreshon ku e programa tabata one-sided. Sí. Ok, ok. I mi ta kere mas hende tin e impreshon ei, pero boso a demostrá ku bosonan por tambe tuma un posishon neutral. Mi ta kontentu ku, por ehèmpel, ku e minister asta nos a indusí e minister pa yama, Sí, ku ta sí. indiká, ku ta indiká ku tin un parti hopi krítiko den e e programa. E Mi sa programa, sí. honestamente mi ta tin mi ta tin sierto miedu di e programa, Sí, Mi tin miedo, Mariano. mi tin, mi tin miedo principalmente di e programanan ku awendia nan ta laga yen hende bisa kos ku no ta relevante pa e tema. Sí, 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 sí. E, e diskushon nos mester hiba, nos mester, nos mester komentá riba e mensahe. Sí, No Mariano. riba si, si e flanè ku Henry tin bistí awe ta oportuno si òf no pa e kos, si mi kamisa ta bon, òf si mi bril ta bon, si mi kabei ta bon piha. No. E substansha, esei ta importante. Mariano, bo sa kiko mi ta kita bo palabra. Bo sa ki ta great di nos programa? Nos no ta kalidat, nos ta wak um, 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 uh, nos ta wak kantidat. Kantidat, pero kalidat. Semper mi ta ku e ehempel, tin un minero ku nan ta yama, ke me opa, ku ta subi, tin bia fe shete ora i meinta. Mai kuater shente e sigui hòmber aki, e ta sinta, e ta musa marihuana, e ta papia su koi pretnan. Laagdrempelig, verder, pero e kos si nos gusta. Pa ora ta kosnan informativo, bo ta mira ku e nenan no ta siguié. Nan ta, nan ta kai afó. Anto, poko poko nos a krea tòg un núkleo di un grupo di hende, na momento ku nos ta hasi programa, nan ta interaktivo, nan ta hasi pregunta. Anto, e kos ei ta e kos di mas, e satisfakshon di mas grandi ku ami ku Angel tin, ku nos tin un grupo di hende, na momento ku nos tin algu konstruktivo, edukativo, bo ta haña nan ta bin aden i sostené nos. Enton e kos ei ta e bendishon di mas grandi ku e programa aki por tin. I a maya e programa hopi neutral, un bia mas, mi ta tin otro persepshon. Di tur manera, asta tin bia mi ta tin persepshon ku nan a bisa ku e hendenan ku ta hasi programanan aki, nan ta haya un prima di gobièrnu pa nan defendé gobièrnu. No, Bo sa, Sí, pero te, te programa aquí, te programa aquí, sí. Exacto. Sí, awel, ta de percepción y ta di ah, te programa ku ta paga pa haciendo pregunta, etcétera, etcétera. Pero ma programa hopi bon, hopi bon, hopi bon pregunta, bon nivel. Y ma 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 gusta idea y cualquier día que tengo otra oportunidad, llamame libremente. Correcto. Nos lo hacía. Un comentario. Nos lo hacía y Mariano, o sea, Mariano, você é Es lo que no está haciendo. Mariano, está un primer gobierno. Sí, sí, sí. No, tú Anto, mate de asa que está 350 euro. Ah, sí, correcto. Amo, maro, amo, está bom aqui, Henry. Pa programa. Sí, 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 pa programa. Um, bo sa, Mariano, ta pensei, um, nos tabata tin invitadonan, eh, directeurnan di NV tur, tur ta bini ku smak paso nan ta wak e programa, nan, nan ta bisa mi despues, nan sa sigui e programa ora mi ta yama nan pa invita nan. I dor ku nan ta mira e ku nos ta trata mas tantu ta posibel pa tene e kos profesional. Neutralidad, ja. Bo sa, anto nos ta haña ku semper nan ta dispuesto pa pa bin den programa i nos ta traha duru pa keda mantené tambe pasobra Mariano atrobe interes ta di Kòrsou, interes no ta di nos. Kòrsou mester sali mas mihó semper i ya nos ta hasié i nos tin atrobe nos tin abo komo ehèmpel, nos ta tin Angelo Virgini tambe ku a studia periodismo ku tur eseinan komo ehèmpel. Bosnan no konosé e periodismo di chupalenga, bosnan ta krítiko, anto nos ta purba semper na elevá nos mes, elevá e página pa e produkto ku nos ta presentá den kara e hende. Ora bo hendenan ki ta tuma tempu i ka no mosa ki den nan kara no. Nan haña un produkto ku ta bale la pena, nan ta haña gana di bolbe wak e pasobra e ta keda dokumentá, m'a manda nan pa bo toevallig. Mariano, bo último palabranan. Sí. I e importante ta pa e hende haya awe Si el a siña algu, maske ta algu chikitu, ta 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 algu ku ta positivo. I i i e parti tambe ku mi a gusta hoy, e parti neutralidat, bo sa ku mi ta hasi entrevista tur mainta, tòg? Sí, oh. Anto e e e éksito di e fórmula ta pa bo trata hende ku fairness, profeshonal, Pa bo bin sebe in studio pa bo hak su pia. Juist, inderdaad. Mi ta spera ku nos man- Bo ta pa batie. Bo mi bo Ba komprondé, ta p'esei mi ke pa e hendenan ku no ta bin programa, por ehèmpel diferente minister, mi tin sigur ku tras di e kamera nan nan ta skuchando, nan ta wak, pa nan haña e mensahe, bo mester tin miedu pa bin un programa. E programanan no ta destiná pa masakrá bo. No. E programa ta pa nan bo oportunidat pa bo shine tin biaha asta pa bo duna bo punto di bista. Sigur, sigur. Y a maya ki den den programa maya, uh, maya presidente, maya primer ministro, maya secretario de estado, maya eh, e hendenan di mas um, eh, importante di, di, di mundo bibia, mm. pasobra bo ta practica fairness. Bo ta fair, anto e hende ta bin den bo programa. Y quiero agradecer mm. bo bo san tempo. Pero bo san uh, ora tambe ta avanzando, y mi prepara pa mi noticia un gis. Mi sa ki mi ta bisa ainda. Pero maya un bon pida di di Senchi ku mi ta pasa den notisia, no mi ta bisa ku ta den entrevista ku el a hasi e. En bo sa tin ki propaganda ta seka nos mañan. Sigur, sigur. Geef en nemen, geef en nemen, Mariano. Si, e kos di Aqualectra mi ta bai saka afó, anto e kos di um, e kos di Azul. Partido Nacional, Partido Nacional, anto e avion ku ta bai bin, ku 160 hende, ta tres, ta tres informashon hopi valioso, pa bo mira ku programa asina aki tin tambe su balor agregá. Danki pa e invitashon. Sigur, sigur. I Shonan, nos yama bosan danki, pero pendiente pa mañan nos tin otro veterano polítiko, señor Anthony Amadeus Godet, den programa Palabra Kla. I otro mañan, Mariano, esaki ta pa bo tende, nos a traha un programa tokante homosexualismo den nos komunidat. Ta un tema ku niun hende un ke papia riba dje, òf nan ta papia riba dje den skondí. Nos ta kere ku e kos aki ta algu ku nos mester adreser, Mariano, paso nos tin, por ehèmpel, komo invitado señor Mario Kleinmoedig, nos tin Orlando Meulens tambe ku ta, ku ta, kon nos ta bisa, un defensor arduo pa loke ta trata derechonan di homosexual, kasamentu, derechinan igual, tur eseinan ke men nan mi dispone e e promo pa tur hende por tuma un bista. Djaweps awor e kos ta hot, ta algu ku tur hende ta bula pipa, nos si ta hasié rumannan. Nos un tin kuenta ta nota mambo ku tur hende, ta nos ta ta nos ta entrevistá tur hende, tur gremio, tur tipo di programa, basta nos keda informativo i ku rèspèt, hard on the issue, soft on the man. Laat mi pone esaki. Riba bo página preferí Entrevista ku esun original. Manera semper nos ta trata tur tema kontroversial, polítiko, sosial, tur ke meta pa yuda bosnan engrandesé boso konosementu. I e biaha nos no ta keda atras, nos a skohe un tema hopi kontroversial, ku hopi ta skonde pa papia di dje, papia di dje den skondí. Homoseksualidat den nos komunidat e ta wòrdu aseptá? Kiko tin ku pasa? Kiko nan ta spera di nos? I komo invitado, señor Mario Kleinmoedig, representante di grupo di homoseksual, I un arduo luchadó, señor Orlando Meulens, ku semper ta sali na banguardia di interes i derechi di homoseksualnan. Ke men sintonisá dia 22 di yüni awor un programa ku niun hende ke trata aki sí na entrevista ku den bo programa Palabra Kla. Sí, bo mes a mira Mariano, nos seka nos ta All around. Y otro siman djamars e ta confirma nos tin directeur di Curail, señor Jamil Lasten tambe. Ke men shownan keda pendiente, nos ta nos ta on the ball semper pa keda informa bosan. Nos ke yama señor Mariano Heiden. Masha masha danki Henry. Mi tambe mi tambe kere yam'é señor Mariano hopi danki, danki pa comparti cu nos un parti di bo conocemento. Bo mester, ami ta yabu un ikono, mi ta skucha bo tur dia, sigui ke bon trabou, mi sa kuantu aña mas bo por sigui, so segun mi bo ta den setenta na yegando kaba, ai si bo trabou ei kai bo ta kai sinti bo por siete nobenta, keda asie, anto bo mester nos programa t'ei semper ku nos ke pidi bo semper pa duna bo aporte na nos, paso en berdad nos ta un programa hopi neutral, Fe na kuminsamentu ku nos inisiador Javier Kratz, un saludo p'e trouwens, a kuminsá e programa aki, esei tabata un di su metanan di bini ku un programa neutral kaminda nos ta habrí pa tur hende, tende tur hende, pero semper bai kedando in het midden sin mete niun banda. Dus bo ta bon bini semper Mariano. Sí, danki pa e oportunidat, tur kos bon. Mi ta sigui skucha awor sigur, awor ku mi sa ku bosnan ta hesèn ayá, Mi ta bai sigui wak mas tantu. Wak ta bon. I m'a manda Mariano, bo ta serio, bo ta serio. M'a manda e programanan pa bo tantu riba Facebook komo YouTube ku bo por wak nan i sigui share. Hey. Kos bon. Bon, danki Mariano. Bien. Sí. Cuida. Henry, Hey, tremendo papa. programa. Sí, aun, sí, aun. Eh, eh, Miami, Miami tin mi brother, oh. Miami tin nos brother. Um, um, Nini. Nini amo. Sigur, sigur. Así Nini mañana. Ya, Tremendo nos ta bai programa. evaluá dos aña di gabinete Pisas tambe ku Nini. Ja. I algun kos mas. Shonan, nos tin ku laga espasio ku programa di Pierre ta kuminsando awor aki. Un saludo pa Pierre, el a app nos, señor Pierre. Nos a warda bo programa, nos a duna bo e, e, nos bisa prime time, señor Pierre. Awor ki bo, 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 bo podcast ta bai den aire, pa tur hende bo sinta trankil, skuch'é, pasobra nos di nos ta pone promé ku nos programa, pa nos no kita e atenshon. Ban komandé kòrda no ta nos ta wheel and deal, nos ta duna bo un, un prime time. I keda trankil, un di mester bira nervioso, Nelson. Bo konan ta yega, nos ta traha nan. Di mester bira nervioso, keda rustig. Bo sa kaba. Bon, felis tardi, shonnan na Kòrsou. Hey, hermano, mi ta yamo. Bon, danki.